Mae'n bwrw glaw yn sobor iawn yn y brif ddinas ac mae'r tywydd yn adlewyrchu tymor Met Caerdydd ar hyn o bryd. Ar ôl ennill y gêm gyntaf, mae pethau wedi gweithredu yn gyflym a'r golled yn ebyn pen y bont ganol wythnos a mwy o anafiadau yn crynhoi'r cyfan. Mae Caernarfon wedi cyrraedd Caerdydd yn fodlon i byd ar ôl ennill yn ebyn y Fflint nos Fercher. Ac yn gobeithio am driffwynt arall i gadw cwmni iddyn nhw ar y daith hir adre i'r gogledd heno. Na'r gêm fyw i chi ar S4C pnawn mae Met Caerdydd gartre yn erbyn Caernarfon yn y glaw o uwch gyngred Cymru JD. Dau glwb a gollio dau gyfle i gyrraedd Ewrop ar ôl y tymor orffen yn gynnar rhai misoedd yn ôl. Croeso mawr ato ni. Mae'r rhagolygon yn gwbl gywir o ran y tywydd. Mae'n lib dros ben. Owain Tudur Jones, dan do, ddim ond just. Ond i sôn fyna, well fi esbonio, dau glwb wedi colli dau gyfle i gyrraedd Ewrop. Un yng Nghwpan Cymru, ond yn cwrdd â gilydd yn y rownd gynderfynol. A'r llall, oedd y ddau yn mynd am y gemau ail gyfle. Mae'r ddau glwb ma wedi cael ei effeithio yn fawr dy'r cyfan sydd wedi digwydd. Yndi, y ddau glwb, ond mae yna ddadl, mae Caernarfon ydy'r clwb, mae'r misoedd dwytha wedi effeithio yn fwy na unrhyw un. Yn gyntaf, y cefnogwyr methu dod i fewn, ond yn ail, oedden nhw wirioneddol meddwl bod nhw'n mynd i ennill Cwpan Cymru. Felly mae hynna mynd i... Dyn nhw'n mynd i anghofio hynna, mae blynyddoedd i ddod, swn i'n feddwl. Ond mae yna lot o newidiadau wedi bod yn y garfan hefyd, felly gwni weld sut mae'r bechgyn newydd yn setlo, ond mae o'n gyfle rwan i Hugh Griffiths roed i far co ar y garfan yma, a di hynna ddim yn digwydd dros nos. Mae'n neud yn dda ar hyn o bryd, Caernarfon. Dewch chi edrych beth sydd wedi bod yn digwydd pnawn yma. Mae'n sgoriau eithafol dros ben. Ond dewch chi weld y goliau o goedlan y parc. Aberystwyth yn erbyn y Bari ac Aberystwyth yn mynd ar y blaen. Steph Davies gathi 5 munud mewn yr ail hanner. Yn ôl dath y Bari. Clayton Green yn cael ei ddanfon o'r cae. Ond Kane McLagan, 4 mewn 4. Jordan Cottrell yn taro eto. Ac ar ôl colli'r gêm gyntaf, maen nhw wedi ennill 4 yn olynol nawr, Owain. Colli'n drwm yn Ewrop hefyd cyn y gêm agoriadol yn ebyn y Seintiau Newydd, ond am bach un, dwi'n meddwl, fi yn un ohonyn nhw, oedd yn teimlo sut dymor mae Bari mynd i gael, ond maen nhw wedi ymateb yn wych, maen nhw wedi dangos cymeriad, a Gavin Chesterfield, chi dim rheolwr mwy gonast, a bydd o'n falch iawn o weld yr hediad maen nhw arno. Dyma'r sgoriau eithafol, fel o'n i'n sôn, pen y bont wedi ennill eto yn y llyn o ganol wythnos. Ni'n gweld y sgoriau yna, Holffordd yn ennill yn y bal yna'r stori fawr. Owain, bod y Seintiau Newydd wedi taro 10 yn erbyn y Fflint, a'r Caernarfon wedi taro 5. Mae'r ffaith bod Bala wedi colli gadre, a Holffordd yn ennill am y tro cyntaf tymor yma. Ia, honna di'r canlyniad sy'n sefyll allan i fi. Wedi proffwydo, falle mae Bala fysa'n ennill y gyngrau'r tymor yma, ond o beth da ni wedi weld hyd yn hyn, gêm gyntaf, ildion hwyr iawn ebyn Caernarfon, dim ond yn cael pwynt. Ganol wythnos, ildion hwyr ebyn y Seintiau Newydd, mond cael pwynt, os mae'r canlyniad yna mynd i sefyll ar ôl be ddigwyddodd efo'r llifoliadau. A wedyn ildio ar ôl 94 pwynt heddiw. Dyn nhw'n mynd i ennill y gyngrau os mae hynny'n mynd i barhau drwy'r tymor. A'r Seintiau gyda llaw 10 i ddim. Greg Draper wedi taro 5, a mae fe nawr wedi torri records Mike Wilde. Fe sgorio nhw 10 yn erbyn tîm Niall McGuinness, pan oedd e gyda'r rhil Niall McGuinness rheolwr y Fflint derwyddon problemau iddyn nhw, ond Holffordd wedi ennill. Beth am clybiau Cymru pnawn yma wedyn ni? Mae eitha hawdd cofio'r sgoriau. Caerdydd yn ddisgwr yn Blackburn. Tomlin yn cael ei ddanfon o'r cae. Pawb arall wedi ennill o 2 gol i 1. Abertawe o 2 gol i 1 yn erbyn Millwall. Casnewydd ar y brig adran 2 yn ennill yn erbyn Mansfield. A Wrexham i gêm gyntaf. Maen nhw wedi ennill o 2 gol i 1 yn erbyn Boreham Wood. Pa ganlyniad o 2 gol i 1 sydd wedi plesio chi mwyaf? Wel, wastad fyddai'n sbio ar canlyniadau Abertawe yn amlwg, felly hapus dros ben efo'r dechrau maen nhw wedi cael. Digon tebyg i tymor dwytha, nad oedden nhw wedi cael gêm gyfartal, oedden nhw'n ennill bob wythnos. Ddim cweit mor dda, ond fydd Steve Cooper mor hapus. Ben Cabango, sgorio hefyd? Ben Cabango, mae hyder o. Mae di sgorio, gret, ond dwi'n meddwl beth sy'n bwysicach, di ildio gol gyntaf o'r tymor wythnos yma, neu heddiw. Ond mae'r amddiffyn yna efo Rodon ac wedyn Cabango reit yn ei chanol i. Mae hynna'n arwydd da i Abertawe, ond hefyd i Gymru. Ond Wrexham ennill gêm gyntaf'r tymor, a dyn ni'n gwybod bod y dynion pwysig draw yn Hollywood, maen nhw'n sbiodol. Do, ni'n gweld mae'r enwau mawr sy'n ceisio prynu Wrexham. Ni'n sôn am Boreham Wood, Hollywood yn gwylio, maen nhw'n gweithio yn ffilmio, maen nhw'n gwylio Wrexham yn gwylio hefyd. Mae rai ni sôn am Gasnewydd fan hyn, i fod yn dig. Maen nhw'n cael lot o sylw am beth maen nhw'n gwneud yn y cwpan, maen nhw ar frig adran 2 heno. Yndi, a mae gen nhw garfan yn fanna. Mae Mike Flynn just yn cael y gorau yn o bob un o'r chwaraewyr. Yn y gyngrair, maen nhw'n cael rhediadau yn y cwpana yn amlwcus i fynd allan gan yr wythnos yn ebyn Newcastle ar gicio'r smotyn. Felly mae yna rhywbeth go iawn yn gweithio o dan Mike Flynn. Cadw gafal arno fo fel rheolwr, dyna fydd y dacteg orau ac yr person gorau allan nhw arwyddo, dwi'n meddwl yn y tymor hir, os allan nhw gael Mike Flynn i aros. Pnawn difyr yn barod. Mae yna un gêm fach ar ôl yn uwch gyngrair Cymru JD. Mae'n fyw i chi ar S4C. Met Caerdydd
yn erbyn Caernarfon neu Caernarfon. Dewch nôl ato ni wedi'r egwyl. Croeso nôl, mae'n bwrw glaw yn y brifddinas fel y gwelwch chi. Ond mae yna gêm bêl-droed fyw ar S4C o uwch gyngor Cymru JD. Met Caerdydd yn cwrdd â Caernarfon. Dau glwb oedd yn brwydro hyd y diwedd. Tymor diwetha pan oedd y tymor na i ben yn gynnar. Digon dyn nhw i brofi, Caernarfon yn mynd yn dda ar hyn o bryd. O, mae'n Teddy Jones sy'n gyda fi. Met Caerdydd, ni wedi bod yn ceisio darganfod sawl anaf sy'n gyda nhw. O, ein oedd neb yn gallu rhoi ateb pendant i ni. Mae rheolwr Christian Edwards wedi gweud 9 erbyn diwedd. Arwydd o'r gemau ar hyn o bryd, neu mae'n digwydd eitha aml i Met hefyd? Yndi, mae Christian Edwards, mae o'n ffrind, mae o'n reolwr da, mae'n gwneud swydd anhygoel yma yn y Met dros y blynyddoedd dwytha. Ond os mae hyn yn digwydd tymor ar ôl tymor, mae yna broblem yn rwla. Mae anafiadau a lot ohonyn nhw. Mae yna reswm. A dwi'n meddwl y ffordd maen nhw'n ymarfer efo tempo uchel. Dyna sut maen nhw'n licio perfformio. Ond mae hynna'n arfer at anafiadau felly. O bosib o rhywbeth angen newid o ran y sesiwn ymarfer sydd maen nhw'n strwythuro i wythnosa i wneud yn siŵr bod nhw'n cael eu chwaraewyr gorau ar y cae mor aml a sy'n bosib. Felly, fe rhaid iddyn nhw
Dolchi Llewi sy'n ensiŵr bod nhw'n cael canlyniad da heddiw efo, wel, 9, 10, 8, faint bynnag se. Dim 98. 8 neu 9. A hefyd, just yn fel cyn i fynd i'r tîm sylwebydd, dyn ni weld Hugh Griffiths wrth i fodd yn y glaw yn camu'r cae. Mae cysondeb mor bwysig, a pan chi'n goffo newid y tîm bob wythnos, mae'n amhosib unrhyw dîm. Anodd iawn, anodd iawn. Mae'n rhoi cyfle i bechgyn sydd yn disgwyl ac yn goreist ar y fanc. Mae nhw'n hapus, ond mae gen bob rheolwr syniad be ydy'r tîm cryfa sydd gen ni. A pam ti'n tynnu 1 neu 2 allan, heb sôn am 4-5, mae hynna'n mynd i effeithio beth yn y tymor hir. Fydden nhw'n gobeithio cael gymaint o'r chwaraewyr yn ôl cyn gyntaf sydd yn bosib, a fydd nhw'n gobeithio fydd i dîm o'n cystadlu, wel, yn bendant yn y 6 ucha, a wedyn am safleoedd Ewrop tuag at diwedd y tymor. Ni'n barod am y gic gyntaf fan hyn. Mae yna sylwebeth yn Saesneg, English language commentary is available on the red button. Mark Jones and Tommy Morgan waiting for you there. Yn ni fyny i'r uchelfannau fan hyn yn y brifddinas. Mae Malcolm Allen wedi cyrraedd, dim diolch i'r wipers ar ei garau, ond mae fe yma gyda Nick Parry. Diolch hogiau, petai glaw yn feddyginiaeth, bydde Caerdydd yn iach o Covid. Mae hi yn arllwys y glaw yma. Ac ar gyfer yr ornest, mae yna newidiadau yn y 2 dîm, 3 yn newid y tîm cartre. Y mwyaf ardd o cael falle Will Fuller yn ôl yn y gôl am y clo cyntaf y tymor yma. Oedd yr hogiau'n sôn am yr absenolion, Dylan Rhys allan am 3 mis, Chris Baker drian allan am flwyddyn. Yn hym yr ymwelwyr, mi oedd Mike Hayes i fod i chwarae yn y llinell flaen am ryw reswm. Asa Hamilton sy'n cychwyn gêm am y clo cyntaf tymor yma. Ia, system y 2 dîm i fi yr un peth heddiw. Of course, mi just yn gwarchod heddiw lle bydd o'n ymosod. Gadael wedyn yn Cathy a Elliot Evans neu cymorth i'r tri blaenol. Davies a Warman, mae Warman mor gyflym yn arfer bod yn Caerdydd efo'r academi. Mae i lawr ochr dde, mae fydden nhw'n trio cael y peri fewn i Warwick sy'n mynd o Bristol Rovers. Ti'n edrych ar 4-3, mae 3 yma mor bwysig yn ganol cae fi. Mae Bradley'n gorfod rhyddhau hyn lawr y chwith, mae'n ei siw bod o yn lledyn chwarae, ond trio cael Darren Thomas ar y bel yn y pocedi. Hamilton, ti'n sôn amdano fo, digon o goliau yn y adrana is, dom wedi profi pwynt yn yr uwchgylchred hyd yn hyn. Mae'n 28 oed, gael ei weld heddiw. Yn ganol y llun Elliot Evans, da ni'n sôn am yr enwau amlwg sy'n yn absennol, yn eu hapsenoldeb nhw. Mae Evans yn allweddol bwysig i'r tîm cartre. Ac yn y llinell blaen i'r ymwelwyr, Asa Hamilton sy'n gefnder gyda llaw i Ricky a Steve Evans ac yn dechrau gêm yn yr uwchgyngrair y tymor yma. Am y clo cyntaf. Y dyfarnwr, diolch wedi dod mor bell a hynny o Abertawe. Dyfarnwr rown derfynol Cwpan Cymru. Nôl yn 2019, David Morgan. Met Caerdydd yn erbyn Caernarfon ar ddiwrnod pan mae'r goliau wedi llifo yn llythrenol. A'r seintiau newydd, mae'n werth i ailadrodd eto yn Ciro'r Flint o 10 gol i ddim. Ac diolch i'r cyfaill Dylan Jones o'r rhaglen Ar y Marc am sôn pan glwson ni bod Niall McGuinness di colli ddwywaith fel rheolwr o 10 i ddim i'r seintiau. 10 Niall. Yn y melyn. Yr ymwelwyr, yr hufigen mawr ydi Kai Llywelyn Jones. Yep. Ac yn ôl am ei drydydd cyfnod efo tîm y dre. Ac Will Fuller, y dewis cyntaf, wedi bod ag anaf a wedi colli y 5 gêm sydd wedi cael ei chwarae. Oedd y cyffyrddiad yna gan Tom Davies yn esgidiau gwyn. Gwaith ardderchog Noah Edwards. Bradley'n cael ei gael lawr gan Davies. Ia, rhywbeth bob tro yn digwydd oes pan mae Caernarfon ar y teledu. Noah Edwards am ddechrau tymor mae'r dyn wedi gael eto. Mae o'n colli Leo Smith, dwi'n siŵr, efo'r gallu sy'n ganddo fo yn ganol cae. Mae yna dipyn o
syllu ar Josh Tibbets, golwr yr ymwelwyr y tymor yma. Alex Ramsey, wrth gwrs, di mynd y ffordd arall i'r bala, ond mae tîm y dre di bod yn ildio. Cawr yn yr amddiffyn. Yn penio'n glir yn eto Davies. Noah Edwards. Ie, ti'n mynd i gael cic am honna. Ac yn ei sgidiau air Darren Thomas yn ceisio creu rhywbeth arbennig. Ydych chi'n gwisgo'ch sgidiau lliw air. Ydych chi'n rhoi pwysau ydych chi'n undebau i. Ond os oes rhywun sy'n gallu ymdopi ar y pwysau yna, fod i o. Ac dwi'n siŵr os oedd Malcolm Allen erioed gwisgo sgidiau air y penod o'n chwarae. Na do, nes i ddim. Ond mae o'n cael, cofia. Dim ond yn y clybiau nos, ie? Rwy'n ni'n neud yr un dawns Michael Jackson a nôl. O'n i siarad efo Hugh Griffiths. O'n i'n siarad efo Hugh Griffiths ar y ffôn bore yma. Oedd o'n deud... Un peth sy'n yn rhyfedd i fi deud y gwir, yn absenoldeb torf, mae'r ychydig sy'n yma, mae brwdfrydedd nhw yn gwneud i fi swnio fel tason a griw go dda yma. Dyna mae'r dair ydyn nhw. Ac oedd y peniad gan Liam Black yn un cywir. Bydd Caernarfon ddod yma llawn hyder, cofia, a gobeithio cymryd mantais o hannar tîm sydd gan Met Caerdydd prawn yma. Ond oedd Hugh Griffiths dweud fi, mae yna bwysigrwydd mawr ar y gêm yma i Caernarfon oherwydd mae Met Caerdydd efallai mynd i fod o gwmpas y safle. Mae Caernarfon yn mynd i orffan tymor hyn. Na dyna ddigwydd tymor dwytha do. Cyn yr holl ac wedyn ar ôl yr holl. Mae'n tro agos oedd Caernarfon a Met Caerdydd. Felly Hugh Griffiths yn ystafell newid wedyn drosodd i'r chwaraewyr faint o bwysig mae'r gem yma. Taylor Williams. Unwaith eto, Kai Jones. O'r teniad mae gan Elliot Evans. A mae un peth yn sicr. Mae yna riwolwg troed blaen ar yr ymwelwyr. Mae nhw'n chwarae yn bwrpasol. A mae popeth yn cael ei anelu'n hir tuag at y blaenwyr. Ydy mae o'n... Dyn nhw'n ofn mynd yn uniongyrchol. Maen nhw wedi dod yma fod dau ymosodwr. Mae yna'n deud bod dim am tactega Hugh Griffiths heddiw. Mae Caernarfon yn gwybod, maen nhw'n mae gyro'r gêm. Rwy'n 3 cadarn cryg ar ôl y cae. Gyda nhw 2 flaenwr sy'n wedi weithio yn galad a trio cyd chwarae tu ôl i amddiffyn Met Caerdydd sy'n ddibrofiad mawr yna, cofia. Oedd Elliot Evans yn chwilio am Davies, oedd hi'n gyfforddus i Noah Edwards sy'n chwarae yn yr amddiffyn. Fyny'r cae gan Tibbets unwaith eto. Mae o'n mynd i fod yn gollad yn ganol cae. Mae o'n mynd i fod yn gollad yn ganol cae Noah Edwards, dydy. Mae honna yn un rhan o'r cae lle mae yna gryfhau wedi bod. Black unwaith eto yn clirio, yr rhif 6 i Caernarfon ydi Augustan. Just am un eiliad sa Hamilton yma yna di troi mewn un symudiad a mynd am y gol. Oedd o mond 5 llath ar 20 ac ti'n rhaid chi bod ar bwtyd y draed ar dechrau gêm fel un. Oce, un symudiad ar y troian mynd am y foli. Yna rhyw hanner cyfle yna. Ar dyn sy'n edrych fel Rafanelli yn chwarae ar ochr dde a cae ydi Warman i'r tîm cartref. Unwaith eto fyny at y treian ola a wedyn does ddim byd yn digwydd i Met Caerdydd ar hyn o bryd. Black eto
A'r rhif deunaw di'r Hydian Morgan. Black. Mae bel dda mewn. I bwy mae'n ddisgyn i'r pwynt Darren Thomas. Mae'r bel at Bradley. Bradley ar ergyd. Oedd o ddim yn cyffyrddiad gorau yn y byd gan Bradley na gwaith. Am bel gan Darren. Just yr pwysau perffaith a'r cyffyrddiad. Yn mynd efo o'r wrth y gol ac yn neud yr ongl yn dyn i fynd ar draws y gol oedd o isio. Felly, cyffyrddiad cyntaf yna. Mor bwysig. Totally. Un cyfle mewn 8 munud. Bron iawn. A'r cyfle'n dod i'r tîm sy'n heiddi'r cyfle, tîm sy'n chwarae fwy positif ar hyn o bryd. A mae cic gornel gyntaf gêm yn dod i ran yr ymwelwyr. Noah Edwards eto. Bawd fan hyn. Lic cyffyrddiad cyntaf yn mynd o'r wrth y gol. Dyna dwi dweud, sa hwnna wedi bod mwy sgwar iddo fo, sa wedi gosod i neis am yr ailyn, a sa wedi bod yn hawdd ar sgorio. Cic gornel yn y diwedd i chymryd gan Telor Williams, chydig bach o ansicrwydd pwy oedd yn mynd i ymgymryd ar dasg. Mae'r teniad lawr ac oedd hwnna'n gyfle yn doedd. Dwi'n meddwl nath o daro i lawr, sti. Pan oedd Mendes penio i lawr. A oedd y dwylo fyny yn apelio. Dwylo fyny y gan Caernarfon a dwylo lawr oedd y llaw yma. Edrych am, mae Mendes yn curo. Mae'n penio lawr, peth cywir. Falle ddim. Ie, pen glin, ella, pwy bach ar y llaw. Y mateb y chwaraewyr, bob tro, oedd nhw'n mynd bell o'i lle. Ond bydd Mendes yn hapus iawn efo'r hyddid gyfer y fanna. Thomas eto'n ceisio creu. A mae'r ymwelwyr yn chwarae'n dda. Williams. Ydy am fynd i hun. Falle na ddyle fod na ddigon o grysau melyn a di yna i'w gefnogi o. O ti ddim yn mynd i fod yn ferniadol gormod o Darren Thomas Erwyd. Mae'n un o'r chwaraewyr na sy'n neud pethau ddigwydd. Mae'n cymryd dynion ar, fel mae o i gryfdaro, mae gyflymdro fel mae o'n just gwadd y dacl tita, mae o'n just hopian, twyllo nhw i gyd. Mae'r ergyd yn unsal, a ni weld, i ben glin y daro de, diodd yn iawneg. Na ni edrych eto os dyntar i law, ben glin a llaw. Mae'n hanner a hanner. Lle mae'r VAR, Nick, fan ti isio fo? Wel, tasad a VAR yma di'n rhoi hwnna, dwi'n credu fydd yna unwaith eto digon o blotestiadau. Bechod o Bradley ar gael ar y dde. Hamilton, Nick, ei fi bach yn nerfus, dydi? Mae o. A ddechrau gem a cyffyrddiad cyntaf fo. Mae o jyst isio cael un i mewn i'r gem, felly just, bod yn gry, cymryd y cyffyrddiad cyntaf a dod ar ewin i mewn i'r gem, wedyn ei di dyddyd mewn hyden. Fuller. Evans. Da gan McCarthy y captain. Gadael i gorff wneud y gwaith. Ac allan at Warman. Cyflwynion. Tackle dda, tackle gywir. A mae Telor Williams yn cael y tafliad hefyd ydi o. Na di. Ti'n gwybod be? Asgellwr di Telor. Mae'n gwneud swydd yn yr amddiffyn ar y chwith heddiw. Mae'n o'n gyflym hefyd, felly wedi ras da rhwng y ddau nhw. Wel, mae sôn bod y bachgen sy'n â ffen o wall bron iawn dod chi'n llwyd yn un o'r cyflyma bellach yn yr uwch gyngor yma yng Nghymru. Fe ydi Anelis ag ato fo. Felly di Telor yn gwybod rwan o dechrau'r gêm yma i beidio neidio i fewn. Dyna beth mae'r bachgen yma isio. Mae'n ddwy'n i fyny yn y Academi Caerdydd. Mae o'n fan hyn. Mae o'n isio creu argraff.
o'n i'n edrych ar oedran rhai o'r tîm ma y Met Caerdydd cyn y gêm, de. O'n neithio rhywun. Sut maen nhw'n dal ar gwrsus yn yr oed ma nhw, reidyn nhw? Dafleithwyr ydyn nhw. Morgan, wel, o'n i ar fi'n deb ac gyda dafriad hir a honna braidd yn uwch na fydd e fod i ddymuno. A mae'n gig gornel. A mi oedd Black yn ddigon i wneud bywyd yn ddi i Caernarfon am ychydig eiliadau beth bynnag. Neu cella bod nhw wedi bod mwy clefar yn hun fel fi. Y capten McCarthy. Tarwch cael i'w chymryd i. Yr amddiffyn yn cysgu chydig bach. Ond at y postyn. Ac Jones yn ôl yn gwneud digon. A Black a thefo fo. Ond oedd sylw y blaenwyr Jones yn ddigon i gymryd llygad Black oddi ar y bel. Mi oedd o, ond oedd o'n gyfla da i Black. Mae'r fantais gyda fo gymaint yma hyn yn rhedag i fewn efo'r momentum. Mae Cai o dan efo gyda defnyddio fo fel ystol. Heb troseddu, mae honna'n gorfod bod ar y gol. Mae'n Cai lygad reit ar y eiliad dwytha. Mae'n efo benio hwnna nôl am y gol. Cai lygad. Y Cai oedd yna. Tibbets. Dwi wastad yn teimlo bod fi'n galw'r gath pan fi'n dweud Tibbets. Dwi'n gwybod pam. 22 oed ydy'r golwr yn mi cofio. Oedd o yn y bala tymor dwytha. Rhyfad. Ramsey mynd i'r bala a fod o'n i fan hyn. Cadarnha gyda llaw o ganlyniad y pnawn blwyddyn dda i'r bari. Ond nhw ar ei holi o gol i ddim. Dyna nhw lawr i 10 dyn a wedyn ennill. Pen y bont, gwneud yn dda, ond ni'n sôn am y bala, safbwynt i cefnogwyr nhw ac o safbwynt cefnogwyr Flint, cewch eich llygyd. Da chi wedi clywed, mae'n siŵr. Ac di canlyniad felly ddim yn gydaiodi i'r Ewchgwyr Nghymru. Na, doedd ddim. Dwi'n gwybod mae Flint newi cael dod i fyny a jyst trio setlo a dysgu ffordd yn yr Ewchgyngrau a roi dros i gamlynad. Ond na, dydy o ddim. Ond mae Saint newydd ar garlaf. Nes i neud y gêm yn y bala nos iau, a na ddeud un peth, oedd y bala yn mor well yn nhw'n y hanner cyntaf. 2 gol i ddim i fyny, ond Leo Smith yn chwarae fel chwaraewr sa'n medru setlo yn y pencampwriaeth yn yr ail hanner. Just yn tynnu'r Saint newydd yn ôl i'r gêm a gêm yn gyfartal 2-1, a wedyn y goliadau fydd off, efo'r tîm yn mynd. Saint newydd 10 gol i ddim. Na, diolch yn gret. Ond dwi dal methu coelio bod o'n cymryd tan fori if nhw benderfynu ydy'r sgôr na 2-1 yn mynd i fod yn ganlyniad dy'r llun. Dy'r bala ddim isio y sgôr cael ei ganiatáu yn 1-1. Maen nhw eisiau chwarae Saint newydd eto oherwydd i am wedi colli nhw. Mae rhai chdi ysbrydoli dy dîm, mwy i giro dy Wilford a dy Flint na'n wyt ti angen i giro'r Saint newydd. Mae Colin Cates wedi bod yn y gêm hirach a fi fel rheolwr, a ti angen neud hynna. Os dyn nhw'n mynd i gystadlu yn erbyn Ceicona a Saint newydd, mae rhaid chdi ennill y gemau eraill, fel maen nhw'n mynd i neud. Yna gyfle fan hyn. Yn enwedig efo Thomas yn cael cymryd y gic. Wel, be mae Black yn neud? Black yn trio Cai. Mae Cai yn gry. Na ddeud hynny, a mae igon dewr. Dwi'n licio chwaraewyr dewr fel la i dal i dir. Paid a dod at y bel, neith yr amddiffyn nhw'r giro. Mae'n dal i dir, mae'n ennill y drosedd. Wel, mae yna ddigon i Thomas a Nelly tuag ataf o gan gynnwys y Cewri, Augustin a Mendes. Mae hi at y posti bellach. Ac tuag at Augustin a Thi, ond oedd hi'n wrthiad yn dweud. Mendes yn troseddu yn ganol y gol. Doedd wedi gwneud i'r eidr i bawd, nath am amser i o gwbl. Oeddech chdi'n sôn am Elliot Evans, dipyn bach cyn y gen, jyst gweld Mendes, mae'n fewn i nialu. Yr unig beth mae angen neud ydy jyst hongian i'r etiad, hongian. Ti'n misio mynd i mewn, ti'n cyrraedd mae'r bel yn cyrraedd. Dim cyn, dim ar ôl. Mae'n seri fo. Elliot Evans, os di Elliot Evans, sa fo'n mynd i cyrraedd mewn i unrhyw dîm yn yr Ewchgyngrau. A mae'n dal yma. A mae mor bwysig yn absenoldeb y chwaraewyr yma, fel oedd y hogiau'n trafod cyn y gêm. 9 ydy'r ffigwr swyddogol gawson ni o chwaraewyr dewis cynta sy'n absennol o hyn o bryd i'r Met. Ond mae'n colli Will Evans yn fynd, wrth gwrs. Sydd wedi mynd i'r bala. Will Evans yn y tîm yma tymor dwytha. Mae'r tîm, mae'n ail-adeiladu dipyn bach i'r dyn yma. Jason Edwards. Gic yn sydyn.
Tyler Williams o'n glamp o bachgen yndi. Tad mer. 19 oed. Oedd o'n cael lir, sti. Am treial. Blwyddyn 2 mlynedd nôl wan. Fi'n anghofio fod y Covid ma wedi cymryd 6 fis wrth ni. Dwi'n dweud blwyddyn, a blwyddyn arno. Sa'n braf iawn gallu anghofio amdano fo. Sa'n braf iawn bod yna gefnogwyr yn cael dod i weld gemau, a mae'n wythnos bwysig i bêl-droed yng Nghymru. Mae'r trafodaethau yn dechrau. Pa nawdd, pa arian cefnogol sy'n wedi cael ei roi i'r clybiau'r holl ffordd lawr o'r brif reng lawr i'r hengoedd isaf. Ac mae'r gyngrair genedlaethol yn Lloegr wedi cael cefnogaeth o'r wythnos yma. Ac nawr mae'r esgyd yn gwasgu, dim amheuaeth am hynny. Edwards. A ddim ond yn deg bod Llywodraeth, Cymdeithas yn helpu y clwbiau dros cyfnod mor anodd iddyn nhw. Mae hwnna'n bas lac at Evans. Plangipiad pwysig iawn gan Augustin fanna. Troi da yng nghanol y cae, y capten McCarthy. Y ber allan at Davies. Ac dyma gyfnod gorau y met hyd yn hyn. Ac os mae'r gêm wedi perthyn mewn gwirionedd i'r ymwelwyr, ond ydych chi'n cael rhyw deimlad falle bod y met yn dod nôl mewn iddi? Ia, peniad McCarthy fan hyn oedd wedi cario ymlaen efo'r ediad, doedd unwaith a ddryd y fel allan. Davies yn croesi. Mae'n just, ti'n gwybod be, mae'n cael digon o cyffyrddiad ani, ond dim cyfeiriad. O dier, dyna be oedd hwchfa os oes yna ffasiwn air. A mae y met yn mynd i gael cyfle agos y gamddealltwriaeth llwyn y bai tybet, ys a rhaid i chi ddeud. Ond tas yna gol yn dod o'r camgymeriad o'r smonach yna fydd Hugh Griffiths ddim yn hapus. Evans yn paratoi i gymryd y gic yn ei sgidiau pinc llachar. Black yn gobeithio am bêl uchel, dod i ddim yn uchel. Cic o'r smotin! Cic o'r smotin. Ac gan y dyfarnwr ddim amheuaeth. Thomas bydde wrth i fodd yn cael cymryd un. Ia. Sy'n ei hildio'i. Cyffyrddiad gwael gan Darren ar y posti gyntaf. Just cliriau. Dwi'n gwybod bod chdi gon da i gymryd cyffyrddiad a cliriau fel arfer, ond just amser mae'r gêm. Di sgor. Elliot Evans, cyfle'r met ar y blaen! Arbediad campus o arbediad campus, achos fe nath Elliot Evans daro honna yn lan. Falle doedd ddim digon pell, ond oedd rhaid i'r golwr fod yn sydyn iawn. Ac i lawr o sydyn i fachgen mor fawr, de. Ti'n fo, bai fod y cic gornel na ddilyn i fyny on. A nes ti ddeud, beth sy'n nhw sgorio, ond gadw gic o'r smotin, a mae wedi achub nhw. No te, faint o hwb seicolegol fydd hynny i Caernarfon yr ergyd wedyn yn dod mewn gan Cosby. Fo ath lawr ar gyfer y gic o'r smotin, ond ni ar fi'n dechrau trafodaeth unwaith eto i feirniadu Tibbets. Mae o'n gwneud camgymeriadau dim amheuaeth am hynny, ond fe nath o'n iawn am ei camgymeriad fanna. A dyna lle mae'r dibrofiad golwr yn dod i mewn gyda fo. 21 oed ydi o. A fel golwr, dyn nhw'n dod i blynyddoedd gorau tan, dim diwan, o 25 i fyny. Dysgu mae o, ond am arbediad da wrth Elliot Evans efo'r cic o'r smotin, ond doedd hi ddim yn y gornel, fel nes ti ddeud ni. Nath o roi cyfle'r golwr yn do, ond oedd rhaid fod yn lawr yn sydyn iawn. Ac a llaw cry iddi hefyd. Oedd ddim i tharoi nôl i llwybr Elliot Evans na ddo. Ond y gic o'r smotin yn dod wrth i met ddod fewn i'r gêm. Davies yn brwydro amdani efo Mendes. Golwg eto y dosedd, dim amheuaeth Malcolm? Dim amheuaeth yn gwybod, mae Darren yn gwybod yn syth. Edrych ar Darren, mae o'n gwybod. Mae'n codi droed i fyny, mae Cosby yn cyrraedd y bel gyntaf. Dyna dwi'n dweud, oedd hi ddim yn y gornel, mae'n taro hi, mae'n mynd i lawr y sydyn, siawns fan hyn. Thomas! Gath ei fwydo'n dda gan Kai Jones, chwarae teg, oedd di weld o. Do, oedd y golwr i fi, dyn yma, Fuller,
sy'n holl o wahanol i Timbers llawn profiad. I gweld a di darllen y gêm a dod allan. Warwick, o, mae hwnna'n bas dda at y capten. McCarthy! A wedwch chi be, mae Tibbets yn dechrau mynd yn brysurach ac yn brysurach. O, mae'n dweud un penny llall rwan, dydy. Darren Thomas yn croesi i Caernarfon a rwan. Am gyfle yma. Kyle McCarthy yn just setio i fyny, cyffyrddiad allan o'i draed. Mynd i drio plannu mewn i'r gornel ucha, ond Tibbets yn eto. Hon oedd y croesiad. Dwi'n deud dyla Mendes, dyla bendant Hal Hamilton ar y postyn benda. Ddod i fewn. Mae Sean efo fo yn ganol cae, mae'r ddau ni nhw, Sean Bradley, mae'r ddau ni nhw yn edrych ar pethau yn lle neud i'r hediadau. Rydych chi'n just gweld yr hediadau, mae'n eich ti'n neud nhw. Ryan Williams cyn chwarae o'r Wrexham sy'n derbyn y driniaeth yn ryw olwg i ddoi nôl arno fo. Fel sy'n cael ei wynt ato fo. Wel, gath o chwarae o'r tymor dwytha yn Caernarfon a 11 oed oedd yn 21. Ond ti'n bod be? Dyn yna meddwl dwi'n meddwl am y cicor sbot sy'n am i'r hapus bod wedi bod, ydy hangma iddo fo. Mae'n taro'n ar ei hanarlu, ond mae'n dal yn lawr gongwdd o golwr, felly byddai'n neud yn arbediad. Wel, mae Williams yn gorfod gadael y cae. Mae o'n absennol ar hyn o bryd felly o'r amddiffyn. Wrth i'r gornel yma ddod mewn. Just meddwl, ond siarad am Ryan Williams ar y llawr o fanna o'n i. Leo Smith cael ei ryddhau gael Wrexham. Ryan Williams cael ei ryddhau gael Wrexham. Dain nhw, Evan run Wrexham efo'i gilydd, blwyddyn sy'n nhw'n a dain nhw. A ti'n meddwl i'ch gyda'n dweud, a nath Wrexham ryddhau nhw, wydiau. Wel, oedd Ryan Williams yn dioddef anafiadau, O, tad. Dyna oedd y broblem efo fo. Ac a gofn bod angen eich atgoffa chi nos iau, mae Lloegr yn chwarae Cymru yn Wembley ac ydy. Wrth gwrs, mae'n fyw ganddo ni ar S4C yn rhaglen ni'n cychwyn am hanner awr wedi 7. A gêm i dynnu dŵr i'r danedd yng ngwir ystyr y gair. A fydd honna ddim y geg gyfeillgar. Calvert Lewin yn erbyn Rodon a Mepham. Nid mae fi sy'n dewis y tîmau wrth gwrs, ond ydych chi un brwydr allai fod yn un ddifur. Dau reolwr sy'n hapus i roi'r cyfrifoldeb ar ysgwyddau ifanc. Na ddo Anthony Jones dweud pwynt pwysig a da, dwi'n gwybod cyn y gêm yn dweud Cabango a Rodon chwarae gyson, un gol yn giwdio i Abertawe tymor hyn, a di Ryan Giggs yn edrych ar y partneriaid yna i Gymru hefyd. Da gan Mendes. Gafel ar honna. Mae Lockyer di brifo. Lockyer di brifo i Gymru hefyd, fel amddiffyn nhw'n canol, felly siawn sy'n lle ddau Rodon a Cabango. Mendes yn troi fan hyn, sgil bach dros di benno, ond estyn dal i fod. Oedd y dal i dan reolaeth y bel, mae'n gwybod beth oedd yn mynd i neud nesaf. Taylor Williams, ergydiodd yn wyllt ac yn uchel. Wel, oedden ni'n gweld tymor dwytha faint agos oedd y ddau dîm yma. Un holl. Os da chi gyda llaw yn nabod rhywun sy'n gwrando ar y botwm coch drwy gyfrwng Sky, fel dwi'n gwybod bod nifer yn gwneud, dyw hwnna ddim yn gweithio ar hyn o bryd. And so that makes sense if you're listening to this commentary in English on the Sky, but at the moment we apologise that isn't working. It's been seen to. And I just realised how unhelpful it was to tell you that in Welsh. Thomas, ar ei ddoed fe. O'n i just shocked bod chdi'n mynd i siarad Saesneg. Thomas, rhyw gêm fynig i lawr, ynddo? Diolch wedi cael gafel ar ei ergydion. Ond fach fydd o angen. Os ti'n chwilio am chwaraewyr mewn gêm fel un, sy'n isio moment. A mae o'n gwybod mewn y teledu, mae o'n licio'r llwyfan yma, cofio. Dwi'n sbio gwmpas, os am wal fysa'n gallu disgyn chwaith. Wel, gollodd Caernarfon do i Met Caerdydd. Ia, dim tymor dwytha, gwrs tymor cynt. Fideo i Ewrop.
Ie, a pwy sgoriodd y gic o'r smotyn? Elliot Evans, y gic bwysig nawr te. Evans, mae'n awyddus iawn i wneud i fyny am y gic na mae di fethu. Dwi'n just edrych ar ganol cae Augustine. Ti'n mynd i enwi Augustine yn llawer. Mae o, dwi'n mynd i gorau achos i Elliot Evans nag i McCarthy. Mae'r ddau ni nhw yn reit ymwysodol praw. I fi, mae Crosby, McCarthy a Elliot Evans yn cael y gora. Augustine, Mendes a Bradley yn ganol cae. Wel, fysa ni'n awgrymu golwg eto ar yr ergyd. Ni'n awgrymu bod yr hanner yma, yr hanner cyntaf di perthyn i Caernarfon, yr ail di perthyn i'r Met, a'r chwaraewyr ganol cae nes sydd wedi gweud y gwahaniaeth yn de. Digon o brofiad gan y tri dwi'n newi enwi fan efo Crosby, Elliot Evans a McCarthy. Cofio, di bod yma ers blynyddoedd, gwybod gêm i'w gilydd ar yr un donwedd. Yr unig ran o'r cae, dydy gwir, lle gallech chi ddeud bod chwaraewyr sy'n y tîm anyway. Beth bynnag hollol, mae Baker mae'n debyg yn un eithriad. Na te. Cas lac eto, cyfle i Davies i chlirio hi. Ac oedden ni'n cwyno bod ni'n mynd sôn digon am Augustine Ab o wasib Mendes. A dydy gafel nhw ar ganol cae ddim yno, ac oedd hwnna'n fler. Ie, oedd yn fler, ti'n gwybod beth mae Crosby yn glefar. Mae yn just syrthio mewn y mae gefn i mewn iddo fo, gwybod mae'n mynd i gael ei wrthio ac yn ennill y cicrydd. Ac yn sicr mae McCarthy chwarae'n dda yn ganol y cae, yn dydi, mae'r capten. Wel, y math o chwaraewr, falle fod i synhwyro bod y Met i gadael i Caernarfon gael gafel cynnar ar y gêm yma. Ac mae o di camu'r adwy a mae'r chwaraewyr o'i gwmpas ydi ymateb iddo fo. Mae hwnna'n llac iawn gan Fuller. Ydych chi'n deimlo fysa chydig bach mwy o frys wedi bod yn gyfle i Caernarfon fanteisio ar hynny fwy yn atho nhw. A nawr yn y gyfle, Morgan yn dod â hi allan Evans yn mynd i hun. Ydy Evans fod yn ofalus bod yma'n ceisio gwneud gormod ar ben i hun mwyn geid fyny am y gic osmotyn na. Dwi'n hollol dall beth ti'n dweud, ond edrych a... Dwi'n gwrth o modd o chwaraewyr positif. Mae'r gwiriad yna a mynd ei allan yn gic gornel, ond oedd o'n trio croesio na'n postyn pella. Lle oeddech chi'n gweld Warwick yn rhedeg i mewn. Evans i hun. I gymryd y gornel. Bradley. Rhaid i sôn gymaint amdano fo chwaith. Ac mae o'n un arall. Mae'n mynd i orfod gosod i stamp ar ganol y cae yma os ydy yr ymwelwyr yn mynd i gael cafel yn yr rhan yna'r... Mae Bradley, dwi'n meddwl, mwy o asgellwr. Ti'n cael gweld mwy o'i gyffro fo a mae gen o'r sgiliau fi teibio pobl. Mwy na gyd yn ganol cae. Ban mi di hynny. Da ni'n sôn am... Dyma'r brosed. Da ni'n sôn am Bradley, hynny yw un o'r hen garfan os hoffwch chi. Caernarfon Malcolm Ari newid wedd. Mae yna ail adeiladu yn digwydd. Fel oedd Owen Tudur Jones yn awgrymu cyn yr rhaglen. Di hynny mynd i ddigwydd dros nos. Ych arbethiadau chi o gael golwg arnyn nhw yn yr hanner awr cyntaf yma? Mae yna un o ddau ddim yma fe, ta'n ni'n gofio hynny. Mae 11 o chwaraewyr dod i fewn i Caernarfon rha yma. A ti'n edrych, mae'n 7 di mynd hefyd yn ei mawr, Jamie Breesley, Austin, Jamie Crowder, Alex Ramsey, chwaraewyr y tîm cyntaf. Yn ei newydd, Mike Hayes. Be di'r reswm pam dod yma? Mae'n reswm da, oedd o'n y tîm, Ben Bora, Ganew Griffiths, gael wybod ar ôl y gêm, Josh Tippett, Paul Mendes. Dwi'n meddwl hwnna'n arwydd mawr i lle mae Caernarfon eisiau mynd. Wrth gwrs, maen nhw'n cael eu tynnu nôl efo'r cyllid sy'n ganddyn nhw, ond yn bendant, maen nhw'n mynd am y 6 uchaf na eto, tymor hyn. A un o'r tîma sy'n mynd i fod mor agos iddyn nhw ydy fel blwyddyn dwytha. Oedd hein yn gorffen yn 7, o Caernarfon yn gorffen yn 5, 3 pwynt o ddwmnyn nhw. Ydyn nhw wedi tîm? Na oedden nhw tymor dwytha Caernarfon? Be dwi wedi weld hyd yn hyn tymor hyn, efo'r uchafbwyntiau ar sgorio. Nachdi, ond lot i wneud i chwaraewyr newydd mae setlo, a dwi'n mynd i ddigwydd dros nos. Mae Bliffin twt fan ag Arwyddion Morgan, gadw'r ei lygad ar Hamilton. Hwna'n bas, dron iawn
A fod yn bas bach glyfer iawn gan Mendes. Clefar doedd. Mae neb di darllen. Na. Yna oedd y peth. Oedd o gam o flaen. Y rhediad. Edrych a, mae'n codi ben. Rwan ta, mae'n disgwyl. A mae'n rhediad. Mae'r bel. Mae'n ysgil. Mae'n gweld yr rhediad. Mae'n rhaid chdi. Dyna beth yw'n fwysig. Mae'n rhaid chdi ymroi y rhediad na. Beth hynna'n neud pethau. Yn dy ben. Ymroi. Mae'n rhaid chdi fynd amdani. Wedyn i dy bastod. Da chi'n gyn chwaraewr hyngwladol, Malcolm Allen, a dyna dwi'n credu, un o'r pethau dwi'n eich clywed chi'n deud amla. Wrth gwrs, oedd chi'n flaenwr ar y lefel uchaf, ond da chi yn cael ei rhwystredig iawn ydych bod chwaraewyr ddim yn cymryd y siawns o'r da chi'n deud. Ie, a maen nhw'n hanner wneud o. Maen nhw'n meddwl amdano, ond wneud o. Gyd i feddwl wedyn. Ti'n gwybod, hefyd maen nhw hanner cam neu, hanner eiliad tu ôl i lle maen nhw fod. Noah Edwards, na chi enw da yn y glaw yma. Wedi o am roi y met mewn arch. Gwaith ardderchog bron iawn. Ac mae Cathy, o ddifnodd o gweld mae Cathy oddi ar y bel fan'na yn gweiddi ar ei gyd chwaraewyr. Unrhyw bryd mae Caernarfon yn dechrau dod nôl iddi yng nghanol y cae. Mae Cathy yn pregethu ac yn dweud peidiwch gadael i'r frwydr yma fynd, ac ar hyn o bryd y Met yn ennill y flwyddyn honno, ond ei di sôn mwy yn do am Mendes yn sydyn a mae pethau newid. A mae o, fan hyn dwi eisiau gweld Sean Bradley. Mae gynnu fo'r sgiliau fel un i fi deibio fo. Dau ddyn ddim yn ddigon, yn dal i fynd nawr te Cic Ysmotyn, ydi mai. Bagliad. A dwi'n meddwl mae Cosby dynodd o lawr, dwi'n ei gadarnhad o hynny, ond mae'r dyfarnwr wedi cael dau benderfyniad, fyddech chi'n deud sydd wedi bod yn eitha hawdd i'w gwneud. A mae'r gic i'w chymryd gan Mendes. Dwi'n newid ddeud am y dyn yma, do. Hyn mae dda'n, doro fo'n lawr yr asgell. Tro gyntaf ni fod o allan ar dde. Bradley! O, oedd honna yn ddigon pell oddi wrth y golwr. Dyna'r gwahaniaeth, ath y golwr lawr, ath o'r cyfeiriad cywir. Ond yn wahanol i'r golwr yn y pen arall o'r cae, oedd honna rhy gywir a mae'r ymwelwyr ar y blaen. Yn y gornel, hefyd. Dyna fe oedd y gwahaniaeth. Iar Pwer, ti'n iawn, cadw i lawr, do. Ond mae yn y gornel, Bradley, dim mesing. Edrych a, dom yn dal hwnna. Bydd o fynd yn gynnar, yr wrth i llinell gol os dwi'n Sean Fuller ddim yn agos i hwnna. Ond Bradley, tro gyntaf ni weld o yn gwynebu am ddeithonwr. Dyna mae ma'n dda, mae gyda fo icon o sgiliau, mae draed o'n sydyn, neud pethau ddigwydd yn lle disgwyl ddigwydd. A mae mewn i cwrs Cosby, sy'n neb sy'n i daclo fo, a mae'n cael ei dynnu lawr. Mae'n gwad i'r daclo, mae'n heibio, mae'n ennill i Gorsmotyn, yn arfer ar fain. Bradley, y bachgen o flaenau Ffestiniog, falle bod y glaw wrth i fod o. Bydd honna'n dipyn o ergyd i Met, achos mae wedi bod yn gwartal ar y gore. Do ta, maen nhw'n ei gael, Met Caerdydd ei gael 4 ergyd ar neheibio'r gol. Tippets di ddeu, mwy na un arbediad da, mwy na Fuller. Do. Golia sy'n curo gema. Jones, oeddech chi'n deud bod o'n gri. Ac yn rhif 9 i'r tîm cartre Warwick, da wedi sôn amdano fo o gwbl. Mae o... Ar fenthyg hefyd ydi o dîm Bristol Rovers. Ie, Bristol Rovers. A mae yna fachgen arall i dod efo fo hefyd o Bristol Rovers, Ollie Hulbert. A mae Hulbert, wel, mae o yn ddarogan pethau da iawn amdano fo. Oedd y 2 gol yn Aberystwyth, ond mae o allan ohoni oherwydd i fod o'n hunan ynysu. A hyd yn oed pan yna bechgyn yn dod ar fenthyg, mae'r hen Christian Edwards dwi yn cael trafferth efo nhw. Ond o'r ddau, hwn falle di'r lleia dawnus. Yn amlwg mae gynnu fo ddonie. Ond diolch yn y gêm. Ond sbiwch mor agos oeddwn ni sôn bod hi'n gyfartal. Mae'r ystadegau yn tueddu i gadarnhau hynny. Da gan Fuller a Kai Jones. Gafodd y peniad croesiad campus. Gret o croesiad. Dan bwysau. A mae Kai hefyd yn gwybod rhyw chwico eiliad cyn y bel ddod. Mae'n mynd i giroi. Mae'n trio cael y pwyd na tu ôl i. Ond dim cyfeiriad gornel. Mae'n efo benny'n lawr i dditio bwnsio
o flaen Fuller yn y gol, allan y gol. Mae gen i ddipyn i wneud, dim yn benned hawdd, oce? Sa'n pwyd ar y croesiad, mae'n fyny'n gynnar, a di ar ei ffordd i lawr. Problem sy'n ganddo ydy, mae'n neidio o lle mae'n sefyll. Do'n mae'n rhedeg i mewn a neidio i fynd yn uwch i benio i lawr. Mae'n neidio o lle mae'n sefyll. Dyna'r broblem. Evans eto. A Warwick o gwmpas y smotyn gwyn. Ac Mendes unwaith eto yn tacluso ac yn clirio. Mendes do mwy a mwy i mewn i'r gêm yn y chwarter awr dyma. Mae wedi bod yn ddifyr dilyn y frwydr yng nghanol cae. Mae'r ddau dîm wedi cael eu cyfnodau. Yn fanne fyddech chi'n awgrymu, mae cryfder y ddau dîm o safbwynt i chwaraewyr gorau. Honna'n llac. Elliot Evans eto. A'r rhif 10 di Cosby. Noah Edwards, Bradley, sgorio'r unig gol y gêm hyd yn hyn. Dyna beth mae'n mynd i gynnig eto. Mae tîm yn mynd i symud i fyny tra mae o'r rhedeg efo'r bel. Mae Jones wedi cael hanner arferchog yn dydi. Bradley, oedd o'n creu problemau ar y dde, nawr mae ar y chwith. Mae'n dal i fynd, mae'n gallu tanio nhw hun. Mae hwnna'n basfach bwt glyfer i mewn i'r cwrt. Ac yn y diwedd, oedd Taylor Williams wedi bach yn or awyddus. Pum yn da fyny na'n un peth, ond just mae mor naturiol fel asgellwr allan ar y chwith. Ne fel ymwysodwr, mae'n chwarae fel am ni ffynw'r chwith, ond mae'n fo sydd wedi cario ymlaen i mae'n eitiad yma, mae wedi ffeindio yn y cwrt Cosby. Rhaid o'n digon sydyn, just i addasu. Ti'n cael yr ergyd i ffwrdd, ond eich sa Sean di medru cymanu am y postyn pell yna'n hawddach na'n i dy bel drwad at Taylor. Taylor Williams yn chwarae dda, mae Bradley yn chwarae'n dda, mae Kai Jones yn chwarae'n dda. I'r tîm cartre mae Elliot Evans yn chwarae'n dda, ond falle wedyn bod ni'n edrych am fwy o gefnogaeth iddo fo. Wel, ti di sôn yn barod do am y tri sy'n cael, oedd yn cael dylanfad ar canol yr hanner cyntaf yma. Ond y blaenwyr, di bet Caerdydd ddim fel blaenwyr, y tri o'n nhw, Warwick, Warman, na Craig Thomas, ddim yn neud llawer. Ac eto, cymed cic gornel i'r met o gymhariad 1 i Caernarfon. O, mae di gollwng ni! Ydy honna di mynd i fewn, mae'r peniad gan Black. A mae'r dyfarnwr, yn edrych at y dyfarnwr cynorthwyol, di ddim di croesi'r llinell, mae Black yn gwybod y dylai fod wedi i fod yn deg o raid fad weithio. Oedd yma'n disgwyl i'r gol o'r oll yn honna. Na, ac am niffyn o'r canol ydi o edrych. Mae Tibbet yn gwneud llanas ar hwnna. Mae waith na'n Pickford bron heddiw i Everton. Ond edrych mae'n mynd i fyny, mae'n gollwng ni, Black yna. O, mae'n eich di benio yna i fewn. Mae'n eich di mynd i'w hanner penio i meddwl. Mae'n sioc iddo fo, bod ti wedi cyrraedd mor sydyn. Joe Williams ar ei chlirio i. Black eto. Unwaith eto mae Tibbet dros y lle bob man. Wel, nes i sôn amdano fo fel cath, a mae o'n byw bywyd, bywyd cath ar hyn o bryd. Mae di ddod rhedeg trwy pobl na rith. Na. Mae'n gwybod mae'n chwaraewr yn mynd i sefyll o'i flaen, ond mae'n gwybod mae'n chwaraewr o'n mynd i farcio fo. Mae'n chwarae fach wedi oli. Elliot Evans i gymryd cic gornel arall. A mae honna chydig bach rhy bell. A mae Caernarfon yn mynd i gael cyfle i anadlu'n drwm ac i feddwl. Ath honna fewn dybed. Warman sy'n sefyll o flaen Tibbet yn neud niwsans o hyn. Rwan ta, ond sa'n pwysau arno fo. Mae'n rhaid i Tibbet dal i afal hwnna na chdi. Na, chwarae teg i Joe Williams. Ac oedd y llifanwr i'w chwarae teg iddo fo, yn reit a draws mewn llinell efo'i hefyd. Ac wrth gwrs, pan mae'n amddiffynwr yn mynd mewn i'r gol a mae'r rhwyd yn cael ei hysgwyd, ti'n meddwl? Mae hynny'n ychwanegu at broblem y tîm dyfarnu. Ond lle oedden ni di reid y camerau, Nick? Yep. Mor wych. Bradley. Mae o'n chwarae yn ardderchog. A ta pwy sy'n cyrraedd gyntaf, oedd hi'n digon cywir, oedd hwnna'n gyfle. Hamilton, gan Hamilton hawl i ddisgwyl bod hwnna'n di gyrraedd, oedd hi'n bas wael. Mi oedd hi. Dwi'n meddwl nath hi bownsio reit pan nath hi o'i fan, ond reit esgus bach i Kai Jones o fanna. Bownsio ran i fi, a y bel jyst codi fyny rawyr. Jyst cadad y lygad ar i, cadad y ben ar ni, nes i fod y bas yn un iawn. Jones eto.
Mae wedi bod yn hanner cystadleuol, mae wedi bod yn hanner cyfartal, mae wedi bod yn hanner llawn digwyddiadau. Ti'n mond eisiau edrych dros y blynyddoedd, fydd hwn wrth i bod, ond ydy dim ar y blaen, ac y ffordd wedi chwarae mewn cyfnodau. A be maen nhw wedi gwneud y mwy na Met Caerdydd ydyn mae Hugh Griffiths de? Bielsa ar ei bwced glas, ond os yna'n bwced glas. A mae hwn yn gwybod mynd ddigon o reswm i fod yn optimistig ar gyfer yr ail hanner. Wel, be di'r gwahaniaeth ydy? Pan mae Caernarfon wedi cael siar o'r gêm wrth cymryd y fantais a sgorio. Fuller. Warwick chwilio am gic, oedd e byth yn wedi chael ei. A mae o yn rhwystredig iawn ar hyn o bryd. A chofiwch digon o chwaraeon a'r cyffro. Geraint Thomas yn y Giro d'Italia. Darlleniadau byw ag uchafbwyntiau o bob cymal o ras. A mae'r ail gymal yn fyw pnawn fori ar Esbyrec am 1 o gloch. A mae'n uchafbwyntiau wedi nos fori am hanner awr wedi 9. Ac oedd hi ddiddorol i glywed o'n siarad. Yr aberth mae'r chwaraewyr proffesiynol mewn unrhyw gamp yn gorod i wneud. Penblwydd blentyn, penblwydd prodas. Mae'n ei colli nhw. Ac os bydd ar ei feic. Ac yn ceisio gwneud Cymru fel ffahono fe wrth ymhagor. I Mrs Honna ddeitho fo. Ar ei feic. Tasai'n benblwydd prodas yn y chi. Os ar hian yn dweud, ti'n mynd ar dy feic, na gwyt? Dos ar dy feic. Mae'n un broblem fel hynny, wrth gwrs, Malcolm. Rhaid chi brodi hi gyda. Na, ti'n dweud fi, ti'n gwneud gadael nhw'n bain, ti'n ei ddiog. Dos wan, paced y fagia, nes i ddweud, dos i paced y dyn. Roedd son o'r 60au. 2 funud o'r 45 yn weddill. Tasa Met yn cael gol nawr, fyddech chi ddim yn deud bod hynny'n groes i'w heiddiant nhw? Na. Just am bod, pan oedd siar y gêm o Caernarfon, maen nhw wedi cymryd Manchester sgorio, dydy'r Met ddim wedi gwneud hynny hyd yn hyn. Mae'n cael cyfleon. Eto, yr hyrddiad. A mae'n gic gornel, wrth gwrs bod hi'n gic gornel. Bob tro mae'r Met yn ymosod, maen nhw'n cael gic gornel. A mae hwn, wel, da chi'n cael y teimlo bod rhywbeth yn mynd i fynd yn iawn i Black rhywbryd. McCarthy, y capten. Cyfle ola falle. Cyfle ola falle. Y capten, McCarthy. Mae'n cyrraedd ac unwaith eto Tibbets sy'n yn y fan a pwy gafodd y cyfle oedd Cosby a bydde bod i mwynhau sgorio ar ôl i'r diolgic Cosmotin. Nath o benio lawr, ond yna ddim pwer yn ia. Ti disgwyl i Tibbets allan neud mwy yn fanna, dod allan, mae Bel di teithio 50 llath ar draws y gol, mae yn i gwrs 6 o, a fydd ddod i nôl hwnna. Gobeithio bod Raheem Sterling yn cael ei goli allan o'i system cyn chwarae Cymru nos iau. Mae ydyn Manchester City ar y blaen o goli ddim yn Leeds. Warman ar y frys. Mae'r Met yn gwybod. Bach iawn yna un anaf yn dod i Joe Williams. Falle bod yna funud neu 2 o amser ychwanegol. Ond mae'r gêm di llifo. Munud yn wir. Williams. A fydd e'n bris o gwbl. Dych chi'n cael y teimlad, Malcolm, os ar 2 reolwr yn gallu deud mwy o'r un peth, ond yn fwy cyson? Fysach, ac dwi'n meddwl bydd yna chi edrych ar be mae Christian Edwards yn mynd i ddeud yn fwy na Hugh, ydy i 3 blaenwr o wneud y well. Mae rhaid nhw'n gydalanwad ar y gêm di, un yn nhw wedi cynnig dim byd i'r gêm. Ti'n edrych ar Thomas Davies, Thomas Craig Davies, dyn nhw wrth gwrs, a wedyn Woman ar y dde, dwi'n mynd i'n digon i fynd teiglo Telor di chwarae dda, a Warwick, dwi'n di dal y bel i fyny, dwi'n di dod â pobl i mewn i'r gêm o chwaraewyr canol cais, eisiau amser i regiad, dim byd o gwbl. Un
cic o'r smotyn a flwyddiannus. Un cic o'r smotyn lwyddiannus. Dyna'r gwahaniaeth. Hwn roddodd y bel yng nghefn yr hwyd, a hynny ar ôl i Elliot Evans fethu o'r smotyn i'r Met. Perfformiad ar ddotyn gan Caernarfon. Ac mae gan Met waith i wneud ar sgôr ar yr egwyl. Met Caerdydd dim, Caernarfon 1. Dewch nôl ato ni drafod y cyfan ar ôl yr egwyl. Met Caerdydd yn croesawu Caernarfon i'r brif ddinas ac anafiadau diri wedi effeithio tîm Christian Edwards. Ond nhw'n brwydro, ond yn methu taro o'r smotyn. Elliot Evans o bawb yn methu y tybet wrth i fodd. A hanes 2 gic o'r smotyn oedd hi. Caernarfon ar y blaen. Bradley, dim problem iddo fe. Taith i'r cofis lawr i'r de. Maen nhw ar y blaen. Ennill canol wythnos hefyd, felly wedi bod yn wythnos dda iawn i dîm Hugh Griffiths. Y sgôr ar yr egwyl, mae'n dal i lawio. Cyrra llaw, Caernarfon ar y blaen. O gol i ddim. Mae'r ceirau'n cwrdd o Weintydyr Jones. Caernarfon sydd ar fantais.
Mae tempo wedi bod yn uchel, mae wedi bod yn gystadleuol, mae wedi bod yn gêm dda. Yndi, mae wedi bod yn gêm dda. Met, oedden ni disgwyl cyn y gêm, sut fysa nhw'n perfformio efo gymaint allan. Maen nhw wedi rhoi gêm i Caernarfon, ac yn amlwg os fysa'r Gic o'r Smotin wedi fynd i fewn, sa nhw wedi teimlo bod nhw'n heiddi bod ar y blaen. Ond Caernarfon, perfformiad oddi cartra, maen nhw'n edrych yn ddigon cadarn, mae system nhw yn achosi rhywfaint o broblema, a mae chwarae, gweld tîm yn chwarae efo 2 ymosodwr yn rhywbeth newydd yn y byd pêl-droed dyddi yma. Felly, falch o weld bod Hugh Griffiths efo'i dactega, mae o'n mynd amdani, ac yn amlwg ar hyn o brif fydd wrth i fod o fod ar y blaen. Chi'n trafod i tactegau nhw, ni'n edrych ar y Gic o'r Smotin nath y Met fethu fan hyn. Beth yw'r tactegau sy'n achosi problemau i Caernarfon fan hyn? Wel, hyn de, gwneud hyn. Dyna di'r broblem. Oddi cartra, dwi'n newydd rhoi camoliaeth iddyn nhw ar ran sut maen nhw wedi bod yn perfformio, ond pan da chi'n gofyn i roed eich hun o dan bwysau, a dyna maen nhw'n neud efo yna tidbits, ond fydd Darren yn teimlo bach yn amffodus, yn amlwg fydd o'n teimlo sef wedi gallu clirio i gyntaf, a wedyn Elliot Evans, da ni'n disgwyl i weld o'n sgorio. A chwarae teg, y gol geidwad, falle fydd bobl yn teimlo bod o ar fai yn ceisio chwarae allan o'r cefn, ond y neges yna, mae hynna'n dod gan y rheolwr. Mae Hugh Griffiths yn amlwg isio gweld i dîm yn gwneud hynna, ond fydd o'n hapus iawn o wneud yn iawn am y camgymeriad. Jyst yn fyr iawn, ni'n gweld gymaint o bobl yn neud na nawr, pasio allan o'r cefn yn chwarae. A'i ffasiwn yw e, neu yw e'n effeithiol? Wel, ffasiwn ydi o, ia. Mae'r rheola yn amlwg, mae'r amddiffynwr yn gallu derbyn y bel yn y cwrt Cosby dyddi yma, a mae yna'n gallu lledu'r chwarae os da chi'n curo pwysau cynnar. Ac y cwpl o weithiau di Caernarfon heb guro'r pwysau yna, da chi wedyn jyst yn rhoi pwysau ar eich hun. Dewch chi ni weld y Gic o'r Smotin arall, ni wedi cael 2 Gic o'r Smotin. Oedd hon yn Gic o'r Smotin? Wel, mae Bradley, da chi beth yn gwybod pa ffordd mae'n mynd i fynd, troed de, troed chwith, ac yn amlwg fel amddiffynwr. Do'n am llawer yn ddi, ond Bradley wedi teimlo'r cyffyrddiad, a wedyn, union un ffordd Elliot Evans, gol geidwad yn mynd union un ffordd, ond digon o bwer arni, digon isel, ac fel ni'n sôn yn gynharach, fydd Sean wrth i fod yn cael gol, ac bydd Caernarfon wrth i bod am bod ar y blaen. A mae Met i cael ambell i hanner cyfle, neu mwy na hynny, o ran penio yn y cwrt, gan i weld un enghraifft nawr. Fydd Christian Edwards yn rwystredig iawn bod nhw wedi cael gol na hanner cyntaf yna. Ddylia nhw wedi sgorio cwpl o'r safleoedd yma. Mae Tibbets nath arbed y Gic o'r Smotin, felly dipyn o arwr. Heblaw am hynna, mae di edrych yn sigledig. A mae'r croesiadau yn dod i fewn, mae cael yn hun yn stoc, yn rhedeg fewn i amddiffynwr fo'i hun, at yr ymosodwyr, a mae'n cwyno wrth y dyfanwr. Mor lwcus yn fanna. Fydd Met yn teimlo fod rhaid iddyn nhw gymryd mantais o ambell un o'r cyfleoedd yna, neu fydd Caernarfon yn mynd â hi. Ie, ond maen nhw wedi dangos digon bod nhw dal yn ddi, naw anaf neu beidio. Ran y perfformiad, dwi'n wedi bod yn rhy siomedig. Na, ddim o gwbl, mae'r tempo yn uchel, yn ganol cae, mae Carthy wedi edrych wel, mae o'n dipyn o chwaraewr yn dydi, mae di rheoli ar y degau. Pan mae Elliot Evans ar y cae, dwi'n gwybod bod ydi methu Gic o'r Smotin, mae gennych chi gyfle, felly sut ydych chi'n ffeindio Elliot yn y safle bygythiol na rhwng yr chwaraewyr canol cae ac yr amddiffyn? Dyna di'r gyfrinach iddyn nhw yn yr ail hanner. Dyna ni, gan ni weld beth ddaw wedi'r egwyl o ran Met Caerdydd, angen taro nôl, maen nhw ar y rholi ar yr egwyl. Yn erbyn Caernarfon, gol i ddim yw i wrth i ni weld y sgorfwrdd, ni yn hoffi'r sgorfwrdd na. Met dim, Cai Fôn 1, da iawn Cai, wel yn i chi wedi'r egwyl.
Croeso nôl ato ni, pêl-droed byw o'r S4 Eco uwch gyngor Cymru JD. Mae Caernarfon ar y blaen o gol i ddim yn erbyn Met Caerdydd. Dyna'r sgôr ar yr egwyl. Cyn i ni fynd yn ôl ar gyfer yr ail hanner, dewch chi atgoffa chi, rhywbeth bach sy'n digwydd nos Iau. Be chi'n neud yma yn yr awr 7? Dwi'n gwybod beth byddwn ni'n neud, edrych mlaen i weld Cymru yn heriau Lloegr yn Wembley. 1977 trwyth oedd yn ennill yn Wembley. Dewch i ni fynd draw at Nicky John cyn yr ail hanner sy'n cael sgwrs gyda rhywun cyfarwydd iawn fan hyn y Met Caerdydd. Diolch Dylan, ie, mae'n cadw cwmni efo fi. Mae Emlyn Lewis. Emlyn, mae rhaid i fi ymddiheuro achos oedd e ti fod efo job pwysig iawn i wneud ar yr egwyl yma. Wrth gwrs, ie, so dros hanner o'n i fod yn mynd rownd ar amgylch y pitch a rhoi spray ar y goals ar y corneli, etc. So, wrth gwrs, nes i ffonio, so rhaid ddod i'r helpu. Diolch am gafu'r adwy. Sut mae'r anaf ar hyn o bryd achos ti allan wrth gwrs am gyfnod eitha hir? Mae'n gwella ar y bach, so ie, dis i'r anaf yr ail ddwrnod nôl yn pre-season, so hwnna'n anodd i gymryd, so na di heb chwarae pêl-droed am 7-8 mis nawr, so mae fe'n amser anodd, ond mae'n gobeithio nôl mewn mis a hanner gobeithio. A gwylio o'r eisteddle, be nes ti o'r hanner cyntaf? Na, ddim ond yn dda iawn, oedd y gêm yn 50-50 mewn ffordd. Fi'n credu felly o'n i'n heiddi tymor bach i ennill y gêm, ond ennill y hanner, Ellis di miso'r penalty, ond Dewis gath nhw penalty nath nhw sgorio, so fel yma. Gobeithio gwell am yr ail hanner. Diolch i ti Emlyn, mae'r tîm eisoes ar y cae, felly nôl ni at yn tîm sylwebu ni wan. Malcolm Allen a Nick Parry, draw at y chi. Diolch Nicky, diolch i'r ddau ohonoch chi. Ac mae'n dal i lawio. A mae cic o'r swatyn hwn yn dal i wahanu'r ddau dîm. A da ni'n disgwyl chwiban gan nhw o Abertawe. Ni'n just edrych ar Emlyn y fanna wan de, a ta i ddygad o, a ddech chi'n meddwl, faint sa hwn, faint fe o methu chwarae. Ac un o'r trafodaethau gawson ni yn ystod yr egwyl, fel mae rhywun yn gwneud yn ystod egwyl unrhyw gêm, meddwl pa eilyddio allai ddigwydd. Mae Mike y ddau dîm a rhai dweud yn hynod i brofiad, a ni wedi sôn digon am anafiadau y Met. A mae Caernarfon hwythau, mae gynnu nhw'n problemau hefyd. A dim ond 15 oedd yn gallu teithio lawr efo Caernarfon ar gyfer y gêm yma. A mae enwau amlwg yn absennol. Un o'r ni wedi edrych ymlaen i weld oedd y cefnwr chwith Jonathan Anderson. Ond mae o'n absennol ac ys i fod o ar dreial efo Ipswich heddiw. Ond nid y Met yn unig sy'n ag anfantes absenoldeb. Ond falle i raddau chydig bach yn fwy. Unwaith eto, mae rhywun yn teimlo bod Black yn mynd i greu problem yn y diwedd. Fos i wrthi eto, Davies. Nath Cai adael i droed i fewn ar Black a mae'n reit o gwmwyd gwrs Cosby. A mae Black yn gloff o'r herwydd. Ac mae'n hollol amlwg be fi oedd yn neges yn dydi. Ewch atyn nhw. Mor fi yn y gallwch chi. A mae'n wedi codi tempo, do. Codi tempo'r gêm ar dechrau'r hanner yma. Honna bas lag syth at Bradley. Noah Edwards. A da chi'n teimlo bod Caernarfon heb wneud y mwyaf o'r cyfle fanna. O Bradley'n cweith i disgwyl y bas lag. Williams at Noah Edwards. Cyfle eto i'r ymwelwyr. Bradley dan bwysau gan Elliot Evans. Ti'n gwybod be? Di Joe Williams ddim wedi cael chwys ar eto yn ganol am ddiffyn Caernarfon. Dim newid yn y naill dîm na'r llall. Evans. Oes ddim byd yn cyrraedd y blaenwr Warwick chwaith. Cosby tynnu ddyn yn ôl, mae'r dyfarnwr yn gadael i'r chwarae fynd yn ei blaen, a Thomas yn manteisio ar hynny ac yn pasio allan i'r asgell fe. Mae Thomas yna yn y ledd yma fan hyn! Fo gychwynodd, fo orffennodd y symudiad. Ac ydy'r dyfarnwr yn wedi cael gair efo'r chwaraewr yn dynnu o'n ôl. Mae wedi cael gair efo Cosby ydi. Do, mae wedi, safo, dwi'n hawdd i'n cadw melyn, dydy o'n dweud hynny, digon teg oedd y fantais yna. Ond pan mae Bale ma'n dod yn ôl gan Kai Jones i Darren yma hyn, ti'n gwybod mae'n mynd am Darren hyn, gornel bella. Mae siap i gorff o'n berffaith,
just ddim yn cael ei ben dros i ddigon. Mae'n ei gyda bwyd yn ni, just y cyfeiriad yn mynd ei oedd wrth y gol. Oedd o'n gorfod cofia, trymannu oedd wrth y gol i gymryd wrth y golwr. Ond ati sydd heibio'r post yn dod lle chi mewn. Da ni wedi gweld y sgorio goliau fel yna dros y flynyddoedd. Gyda gol y tymor dwyta. Pas da gan Augustin, a mae Augustin yn dal i redeg. Presenoldeb mawr ar ymyl y cwrcosbio'r Kai Jones na hefyd. Ac mae Kai Jones wedi bod yn llon llaw i fod yn deg. Mae o'n darged, ond mae o hefyd yn fodlon symud allan i'r esgyll i weithio. Mae o'n, ti'n gwybod beth sy'n gael o Kai? Mae'n neud i shift i fewn, mae o'n ei cant pob tro mae'n chwarae, mae'n neud i'n o gwmpas. Mae o'n higon cryd ar y beli fyny, mae'n dal reit ifanc. O Caernarfon i Porthmadog, mae'n dod yn ôl eto rwan. Ie, gwaith Kai barhaw, sa chi'n deud, ganddo fo. Sgrech gan Fuller. Ac pawb yn nibyddhau. Sbiwch ar y glaw na. McCarthy. Digon o le yng nghanol y cae gan Elliot Evans. Gormod o le o safon Caernarfon. Cyfer ar bel i mewn. Felly mae'n siŵr at bwy. Mi ddoth Warman amdani hi. Gwaith amddiffynol da eto gan Telor y fanna. Di'n edrych. Mae'n gwybod mae Warman trodd fo rwla, ond mae'n glamp o ddyn Telor. Felly mae'n gwybod Warman mae'n gyda neidio'n uchel iawn i giro fi'n yr awyr. Felly mae'n just dal i dir, bod gorfforol cry a penio i ffwrdd. Diddorol ydy, rhywun fel Warman, dod o Bristol Rovers. Hynny yw, ond yn ei chael i'n anodd. Efo ydy'r pêl-droed yn wahanol, dyna be ydy, dyna pam, ysach chi'n disgwyl i foi fel yna, setlach gael pethau'n hawdd iawn, ond dydy o ddim nac di. Dim mwy chwaith na mae y blaenwr Warwick. Ti'n hollol iawn, a ifanc ydy Warwick, i ddeud y gweithio chdi, so mae'n gynnal nhw i gema gorau, blynyddoedd gorau i'w blaen nhw, felly blwyddyn gyntaf iddyn nhw ar y lefel hyn, rei ar ddenthyg, rei yma, yn cael ei arwyddo. Ac efo Casnewydd oedd Warman ac Warwick efo Bristol Rovers, ond profiad cyngrair gan y ddau. Ond mae'n arw ar y lefel yma, dydy, a falle di hynny ddim yn hollol ddelfydol i fechgyn ifinc. Y Met Caerdydd yn gwneud dros y flynyddoedd ydy cael y chwaraewyr yma sy'n cael ei ryddhau o clwbiau ar y academis yma. Elliot Evans, Bristol City oedd o, cofia, a wedyn cynnig cwrs iddyn nhw yn y prifysgol, a wedyn, hei, mae gyda'i lefel ychal am fan hyn hefyd, lle mae Christian Edwards wedi dod â nhw, dyrchafiad. Ddiwedd y daith, mae'n gyfle, chwarae yn Ewrop, ydych? Mi'n ath y 2 blynedd nôl, mi'n ath o ennill y dwbl. Mi'n ennill nhw'r cwpan y gyngrair ac y play-offs i fynd i Ewrop. Da, o'r diwedd. Ac Warman yn gwneud be fydd nhw'n gobeithio iddo fo wneud. Ac yn y diwedd, mae'n gig gornel yn dod, Jack Davies yn ei hennill i. A rwan mae Met Caerdydd yn cael siar o'r ail hanner yma, mae rhaid nhw sgorio. Dyna di'r gwaniad, mae'n rhaid chdi wybod fel chwaraewr. Hei, da ni ar ben y gem yma rwan, mae'n rhaid i fod yn ddigyfaddawd, wneud siŵr bod ni'n sgorio. A McCarthy. Y capten i gymryd un arall o giciau cornel niferus ac unwaith eto yn Elliot at Black yn llone oddi ar ei goryn o doffi. Davies chwipio yn o fel pêl dda allan gan Williams. Black yn dal i fyny. Williams eto yn ei ffenio'n glir. Ac yn y diwedd, Mendes yn clirio, mae Bradley a chyfle i ddod â hi. A mi ddoth Cosby nôl ac yn neud be mae Cosby'n geid mor dda. Gweld y bygythiad a'i laddo. Mendes. Augustin. Nôl i fewn eto Mendes. Elliot Evans at Warman. Di rwy'n teimlo bod Warman yn cynnesu dipyn bach William Warwick. Saff. Fysa fi licio Bolton nid yma di rhedag at Telor. Ia. Di Telor ddim yn amddiffynwr.
Mae jyst i wneud swydd i Hugh Griffiths heddiw. Ac mae wedi dweud iawn, na un eisiau bod ni'n arcio, dwi i gael cyflym. Mae'n as da, ond dwi jyst ddim yn gweld Warman yn gwneud digon o'n i erbyn o. Gyd mae isio ydi cael gwared ar y bel, da chi'n teimlo bron iawn. Mae eisiau pasio'n syth. Mae Telor yn gwybod wedyn, hei, dwi wedi curo'r gysylltiaeth seicolegol yma. Fedi Telor ddim isio Warman rhedag at efo'r bel yn trio mi deibio fo. Wel, mae yna sawl sgwrs di bod rhwng Cosby a'r dyfarnwr. A mae ildio'r Gico Smotin yn dal i gosi yng nghefni benno, dwi'n siŵr. Dacl o'r ochr oedd i ddim yn cael y bel hefyd, ond Darren yn gwneud digon o'n i. Black ydi gadael i ar alwad i gyd am ddiffynwr. Bradley ac Evans yn mynd amdani hi, Augustine. At Mendes, Noah Edwards, Mendes Tior iddo fo. Coesiad sydyn, chwilio am Bradley, fe o'n i gadael i, a clyfer, nath Thomas alw amdani hi, ar ei Bradley adael i, nath hi'n cyrraedd! Ac Williams ar ergyd yn y diwedd. Ia, di bach yn o'r chylgeisiol, dwi'n meddwl, fo'r ergyd ar ei droi chwyth yma rwan, ond nath ni glwad, mae'n ddim cefnogwyr, nath ni glwad Darren Thomas yn gweiddi ar Sean Bradley Gati, Darren, a wedyn Gati, a wedyn gath y bel, ond nath hi'n cyrraedd, dwi'n i'n cyrsyniad. Ie. Dim gol y tymor yma, prif sgoriwr y tymor diwetha. Da chi'n teimlo i ddawi. Mae'n 33 wan, dwi'n meddwl, ac mae'n dal i chwarae ar y lefel yma, ac dwi wrth ym... Mae'n un o'r chwaraewyr nes am ein talu ddod i wylio, erwydd ti'n gwybod ti'n mynd i gael rhywbeth gan efo bob gem. Os ac Caernarfon yn hapus iawn sa rhywun yn talu ddod i weld ar hyn o bryd. Dyna'r problemau. Bradley cael ei giro yn yr awyr. Augustine. Ac eto, Mendes efo fo. A mae yna rhyw olwg Patrick Vieira yn does ar Augustine mawr na'r coesau hir ma'n gry. Nasa pas Vieira i ddim yn rhedeg allan o'r rhywbeth y chwarae. Bob tro mae'n digwydd. Yndi mae o. Can mol chwaraewr i'r cyfyla a... Maen nhw'n mynd ac yn profi cyn lle dwi'n wybod. Black. Os ydi cefnogwyr Caernarfon yn meddwl lle yn y byd mae Mike Hayes gyda llaw, ac os yr hyn glwson ni oedd bod o'n mynd i fod yn chwarae, ydy mae di tynnu llun yn y gar mae o. Wel, be, cael ei brecwast? Erwydd oedd Hugh yn dweud fi bod Mike Hayes yn y tîm. Camu ar y bws wrach. Hwn yn ifanc. Elyddiog, Kieran Proctor yn paratoi ddod mlaen. Sa fi'n mynd synnus y Sam Jones ar y fainc i Caernarfon yn dod ar mewn chydig hefyd oherwydd Hamilton, dim yn gwneud digon, a mae Sam yn cynnig rhywbeth hollol wahanol a golia. Black, mae gymaint i cael ei anelu at Black. Yr amddiffynod mawr chwarae teg iddo fo. Pan ti'n meddwl amdano fo, sa fo ddim yn y tîm Woolridge, hollol. Emlyn, and Joel sydd wedi gadael y clwb wan de. Cath i mynd amdani dim yn ei gyrraedd o. Joel Edwards yn ei fel. Sbia tri chwaraewr yma. Joel Edwards i gadael y clwb. Na ni weld hyn gyntaf. O, mae'n jyst gael dynnu'r llawr. Chwilio amdani. Ac yn defnyddio. Yr eilyddion. Digwydd Tom Davies. Gadael. Kieran Proctor oedd o'n yr ysgol Plasmawr efo Ben Cabango, y ddau yn yr un flwyddyn. Siw bod gen nhw dîm bach eitha da. Warman yn dangos be oedden ni wedi clywed amdano fo. Mae o'n gyflym. Chwilio am McCarthy, Bradley. Mae wedi gweithio'n galed yng nghanol y cae. Bradley, Augustine Mendes, Thomas o'i blaen nhw. Mae wedi cael cyfnodau da. Siwr nath Caernarfon giro un gol i ddim yma 2 flynedd yn ôl hefyd. Un i ddim o fi.
Y cysur i'r Met, falle. Mae yn ebyn Aberystwyth, oedden nhw ar ei holi ddwywaith. A mi ddethon nhw nôl i ennill o 2 gol i 2. Felly, maen nhw'n gwybod sut ma taro nôl ar ôl dod ar ei holi. Fel at Jack Davies. Mae hefyd yn dangos hefyd, Nick, faint o bwysig ydy'r gol gyntaf na de. Ie. Efo Caernarfon. Wel, mae Caernarfon di ildio'r gol gyntaf ym mhob gêm. Ar wahân i'r gêm gawson nhw'n erbyn Flint. Ac ar ôl sgorio gyntaf yn erbyn y Flint, nath nhw ennill. O. Ac yma, maen nhw wedi sgorio'r gol gyntaf. Unig gol y gêm hyd yn hyn, Elliot Evans. Noah Edwards oedd i fewn. Ac mae'r Met yn dîm sy'n tueddu ildio'r gol gyntaf hefyd. Black yn clirio. Ac 5 o gemau i'r Met, a maen nhw wedi ildio gyntaf ym mheder o'r heini. A pethau bach fel yna, mae'r rheolwyr yn ei weld fel problem os nhw'n gweld paclwm felly. Ac mae y dyn yma Hugh Griffiths a Christian Edwards yn gorfod ymdopi efo hynny. Ond os ti'n gwybod y statega, y ffeithiau o'r cyfartaledd o sgorio'r gol gyntaf o ennill gema, sa fo'n neud sioc i chi. Dyna pam na'n dweud o, a sa'n chwaraewyr adra yn bob tro meddwl wedyn, o, wedyn ni'r reoli gan ei byth mynd i ennill. Thomas, y bel redeg y fiwrthfa chydig bach yn do, Warman. Ac ydych chi'n teimlo bod Warman yn mynd i ryfel mwy nag oedd o'n yr hanner cyntaf. Dyn nhw'n cynnig digon yn ymosodol, lle sa'n dychymig yna, os a ddim rhyw gryfdar yna, os a ddim rhywun yn benderfynol yna, os a ddim neb yn argoedd i bod nhw'n mynd i sgorio. Hyfedd iawn, Malcolm, oedden ni'n deud hynny tymor diwetha ac yn deud, wel, mae Will Evans yn chwaraewr da, ond diom yn flaenwr, iddyn nhw fod yn dibynnu arno fo fel blaenwr. Mae'n mynd i bala, profi'n holl wahanol. O, go iawn, as fi, ti'n arfer gweld Roscro yma, ti'n arfer gweld Will Evans yma. Dau chwaraewyr corfforol, cry ac yn gyflym. Ie, a Kai Jones i bod yn deg. Diom yn cwyno tuag at y dyfarnwr cynorthwyol. Cwyno mae o am y gwasanaeth gafodd o. Ond mae wedi gweithio mor brysur. Fuller. Awr ydi chwarae o'r gêm ddiweddara ar gychwyn wythnos fawr i Gymru. Lloegr nos Iau, Gweriniaeth Cymru. Yr Iwerddon ebyn Cymru di Sul, hanner awr 1, Bwlgaria ebyn Cymru nos Fercher. Na chi 10 diwrnod o bêl-droed rhyngwladol, a mae o gyd yn fyw ganddo ni ar S4C. Augustin Mendes. O, da. Augustin. Eisiau pas da mewn. A Black sydd wedi cael ei ganmol gymaint am be mae wedi gwneud yn y pen arall o'r cae. Yn amseru i ymyriad fanna. A mae bel gan Jack Davies. A dydyn nhw ddim yn gwneud dim byd ond cosi yn y pen yna'r cae. Ond ni'n sôn gyda llaw am y tîm efo Proctor a Cabango yn yr un tîm. Ond ni'n awgrymu falle bod nhw dîm da. Nath nhw ennill Cwpan Cymru a Chwpan Prydain. A dim syndod efo'r fath dalent. Hwn di'r targed. Ellwch chi fentro. A mae'r amser yn dechrau dod, byddwch chi'n teimlo. Bod rhaid sgorio, di hwnna ddim yn taro'r llaw ar wahân i'r apelio. Cyfle arall i roedd i mewn, unwaith eto, Black yn mynd amdani hi. A falle bod o'n arwydd o cael ac yn adlewyrchiad o wendid llinell ymosodol y Met. Mae Black dan ni'n enwi o hyd ac o hyd ac o hyd. Neb arall yn mynd am y peli uchel. Ond mae Bradley'n aros lawr, doedd ddim yn drosedd med y dyfarnwr, ond gadle'r chwarae fynd yn ei flaen. Rhys yn edrych drosodd fan hyn, y ffisio.
Ie, mae'n just caprioli, dyn ni'n cicio i bell. Cysylltiad, yn ein byd. Dwi wedi sôn am y fainc gan y naill dîm a'r llall, y ddau dîm efo problemau anafiadau. Edrych lawr y meinciau, maen nhw'n anghyfarwydd iawn yn y dyn. Yndi, ti'n edrych ar un Caernarfon, un sy'n mynd i greu argraff yn bendant sy'n medru chwarae meigon ifanc hefyd, ond mae'n ddigon o potensial yn efo di Sam Jones. Tan ni wedi weld o blaen, mae wedi chwarae fewn y gallan, esdipyn. Dwi'n meddwl, unwaith geith o rediad bach yn y tîm, dwi'n gweld o ellan profi pwynt wedi mynd medru sgorio yn gyson ar y lefel yma. Ond y lleill, ti'n hollol iawn, y ddau fainc. Ti'n edrych pob tro ar y fainc i nhw'n creu argraff pan nhw'n dod i'r cae. Doedd y dyn mewn cagwl goch aspectol ddim yn eilydd gyda llaw. Dyn nhw mor ddibrofiad â hynny. Ond o'n i sbio ar yr arwydd dim poeri. A mae hynny wrth gwrs wedi bod yn un o negesau yn mawr cyfnod y Covid yma. Ond falle bod hwnna'n neges ddyle aros ar ôl a pan bydd y Covid yma'n dod i ben. Warman. Chroesa da. Chydig bach gorfod arni. Elliot Evans. Wastad yn edrych am y cyfle ar gydio. Dyna pam mae'r cysymelyd yn heidio i gwmpas o. Nôl eto ato fo. Mae wedi gadl y bel na redeg braidd. Warman eto wedi sôn dipyn mwy amdano fo ers yr egwyl. Na nathon ni'n yr hanner cyntaf. A Davies sy'n chwarae tîl iddo fo. Cosby, cic gornel arall. Mae'n pwysa. Maen nhw'n nocio ar y drws wan, dydy. Maen nhw angen cael Elliot Evans ar y bel. Ti'n edrych ar chwaraewydd Caernarfon pan mae Elliot yn cael ei. Maen nhw ddim yn dod yn acos dy fo i gael o lawr i ddwy'n y bel. Maen nhw'n just sefyll oddi wrtho fo. Gormod o barch. Sbiwch ar y ciciau cornel yna. Unfed cornel ar 10 y met. A dwi'n credu bod fi'n iawn yn deud, dwi'n mynd bell ohoni, mae Blacks wedi cael ei ben i bob un ohonyn nhw. Tibbet yn ei ffwnio hi. Well gan fo. Sa wedi mynd i wneud yn y hanner cyntaf mwy nag unwaith. Rhaid oedd Hugh Griffiths i olwr wedi cael gair yn ei glust yn ystod yr egwyl. Ddo 6 lechal lan, tywod eitha. Tibbet i bala. Noah Edwards. Mae o di chwarae dda. Mae yna chwarae'r ganol cae ydy hwn. Ond gofynnwch iddo fo wneud swydd am ei neitho. Dyna ydy amrywiaeth i safon o chwarae fo. Mae o'n gret yn lle bynnag mae o, ond dwi'n meddwl, da ni'n colli fo. Mae Caernarfon yn golli fo yn ganol y cae. Dwi oherwydd mae o'n chwaraew creadigol. Mae'n medru rhedag heibio pobl. Mae'n medru cyrraedd y cwrt Cosby ar amser iawn, amser cywir a sgorio gols. Ie, gynt y Brestatyn wrth gwrs, neith o ddiwrnod da waith i chi. Cosby. Ac fyny ar ei ben ei hun yn ei sgidiau gwyrth yn mynd allan o'ch llun chi nawr y blaenwr Warwick sydd wedi gwneud dim. Ond falle bod o yn gofyn am y bas Warman eto. Telor yn neud y dda. Rhaid nhw'n gyflym. Telor yn aros efo fo, dyd yn neidio fewn a wedyn yn just cael y bloc arni i ildio'r cic gornel. A mae'r 1 ar 10 yn troi yn 12. Ac mae ddau gefnwr di chwarae'n ddau Caernarfon, y ddau. Williams un pen, Noah Edwards, ochr arall y cae. Ac yn sydyn di ddim yn unichel. Davies. Ac Cosby, nath just cael y... Oedd o'n nid o'r bwrpas, ond yn cael y gol hawdd i Tibbets, dim digon o bwer tu ôl i. Ond sa fod i'n neud hynna a mynd am y gornel, sa fod i'n lot fwy o broblem. Dyma fes ni'n deud i cyfnod mwy o bler y gêm. Ia, ond mae Met sy'n deud y pwysau. Nhw sy'n yn rhyw fygwth i gyflawni rhywbeth yn y trean ymysodol yma. Black yn ei derbyn i gan i partner Evans ac i brofi'ch pwynt chi. Malcolm dim bod wedi'ch amech i beth bynnag, ond 70% o'r meddiant ers yr egwyl gan y tîm cartre. Ond ydyn nhw wedi argoed i chdi bod nhw'n mynd i sgorio? Fysa ni'n hoffi gweld o safbwynt yr ymdrechion arbediadau, a mae'n stori hollol wahanol yn dydi. Black on ar te, mae hwnna wedi mynd heibio Black. Dwi'n mynd siŵr i fod yn deg os oedd Hamilton yn disgwyl i honna ddod iddo fo. Fe ddyle fod i disgwyl. Oh, come on. A mi ddyle fod i gyda'n well. A mae'n mynd mewn eto, Black yn ei chlirio hi.
Mendes cael ei gael awr. Mae o angen gol. Mwyn ddim byd arall Hamilton a gath o gyfla fyna. Mae'n ei fo. Pan oedd o drwad yn ebyn y gol o'r un ebyn. Oedd o ddim yn disgwyl cymeriad, cymeriad yna i ddechrau. Wedyn mae o yna. I fod yn deg, oedd Fuller wedi dod, oedd Fuller yn ei wyneb ond oedd. Oedd, ond fel blaenwr ti'n gweddio am gyfleon fel yna. Be fysa chi wedi gwneud yn wahanol? Sa fi di mynd rownd y gol. Pan mae'r bel di bod sy'n gynta, sa fi di mynd e, jyst mynd hi rownd o. Hynny, mynd i'w chwytho. I'w ddef o mynd i'ch chwyth. Ia, i ddef o'na chdi. A mae ti'n jyst mynd o'i gwmpas, oherwydd mae di bownsio, ti'n mynd i gyrraedd na gynta. Oherwydd rydych chi'n codi hi efo'r pwed mae angen, oherwydd mor agos i'r golwr, mae'n eich chi jyst dewis i fynd o'i gwmpas o, a wedyn efo ti'n droi chwyth reit sy'n yr hwyd. Haw dweud. Na gwneud. A dyna, dwi'n gwahaniad. Mae wedi cael gymaint o gwbia, mae wedi sgorio gymaint o goliau. Mae hwnna sgorio wyau goliau erbys, mae gath nhw'n dyrchafiad 2 mlynedd nôl eisa Hamilton. Ti'n gwybod, a ti'n meddwl eich di dyn, ar y lefel yma, mae'n dal i brofi pwynt. Mae'n 28 oed wan, a wwan di amser o'n Caernarfon. I drydydd clwb ar 10, coeliwch neu beidio. A bydde honna da chi'n tybiad wedi lladd y gêm. Ond efo un cic o'r smotyn yn wahaniaeth rhwng y ddau dîm. Mae gan y Met rhywbeth i frwydro amdano fo, a maen nhw yn brwydro amdano fo i fod yn deg. A ta mae'r gêm yn mynd i fewn 20 munud dwytha fan, fydd y nerves chwaraewyr Caernarfon yn gwybod am bod un gol o Manchester ganddyn nhw, fydden nhw'n just cynyddu pi bach. Ac mor gynnar â hyn yn y tymor wrth gwrs. Mae'r 3 phwynt yn gallu golygu bod tîm yn llamu fyny'r cyngrair. Wel, mae'r ddau dîm yma, unwaith maen nhw'n cael eu chwaraewyr yn ôl y ddau dîm, de, maen nhw'n mynd i fod yn gystadleuodd ac yn agos i'w gilydd. Maen nhw'n mynd i fod yn y grŵp na, tu ôl i'r sefyll. Mendes llawio, ia. A ti'n edrych ar Nick, y 4 ycha, ti'n edrych ar Sitio Newydd, Geicona, Bala a Barry. Bala ar ôl heddiw. Wel, mae hein yn mynd i fod yn y 4 nesa. Ie. Jack Davis. Yn barod i wynebu hon gan Ryan Williams. O, mae wedi cael ei gollwng gan Fuller. Kai Jones yn digwydd drwy'n ar ochr y Gwrt Cosby. Mae rai fod a gweld beth sy'n mynd ymlaen efo. A sawl gwaith da i sôn am hynny yn y gêm yma. A nes i ddeud, un o'r pethau dwi'n glywed chi'n ddeud amla Malcolm ydy, dydy blaenwyr ddim yn rhagweld y posibiliad fasa cyfle'n gallu dod. Mae rai chdi fyw fel a ti'n gwneud cysgu fel yna. Bob tro, mae rai chdi feddwl, hei, bodiad y draed mae'n mynd i wneud camgymeriad. Ti'n ymwysodwr, ti'n cael dy dal i sgorio goliau. Mae yna garden felen gyntaf gêm yn cael ei dangos i Augustan. Ia, am gwych gan Cosby yn nid i drwy'n goesio fo, a wedyn, oedd yn apus. Oedd Augustin ddim yn apus fyna. Felly mae Caernarfon wedi cael 2 gyfle dydyn i ladd y gêm. A pan mae hynny'n digwydd yn aml iawn, maen nhw'n talu pris. Mae tîmau yn talu'r pris, Bradley. A da chi'n teimlo bod nhw'n deud, gadwch ni wneud y mwyaf cyfleon, mae bel gan Bradley, mae'n i gader. Ac yn y diwedd oedd yr ergyd gan Mendes. Ia, sydd y draws y gol. Ia, lle iawn i fynd, ond methu ffeindio'r gornel. Dwi bod tro'n dweud, os ydych chi'n draws gol, ti'n cael 2 gyfle i sgorio. O, mae hwnna'n cig gornel, a maen nhw'n dweud cig gornel, ond i'n meddwl bod dyma nhw'n diwoldo. Ond mae hwnna'n arbediad campus i gadw hwnna o'r gornel isa na. Mae Mendes yn gorffan y gêm yn gry, sy'n allweddol os di Caernarfon yn mynd i gyro'r gêm yma. Ie, mae'r hyfedd sawl chwaraewr oedd yn dawel yn yr hanner cyntaf sydd wedi dod mewn i fi a mater o gryfder di hynny, ynde? Bradley. Wedi gyda'n dda iawn i gael honna mewn. Edwards, cael ei gael lawr yn dda, Edwards eto. Ac oedd na sgrech am lawiad, dim o gwbl mewn y dyfarnwr. Ia, telon, eto, mae o'n dweud chwith a ti'n edrych, a fysa wedi bod mwy positif yn o'i. Pen lawr, pen drosti, a dy droed drwyddi. Ti'n bell o'r gol, dos am pwer. Ond mae'n rhaid i gael y technig yn gywir, efo'r penna dros y bel. Camgymeriad arall!
Ac unwaith eto, Hamilton. A mae'r cyfleon yn dod o gamgymeriadau. O, mae Thomas Tygyd yn wych fan'na i gero Cosby. Mae'n edrych, mae'n ergydio. Just methu'r postyn, da ni gweld hwnna fel arfer, just i plannu hyn yn gornel y rwyd. Mae'n to hawdd hyn i ddechrau yn Darren. Eto, eibiau'n un, mor hawdd, pen i fyny. Mae'n weithiau da ni'n gweld o'n neud hynna de. Pan mae'n agor i gorff, siap i gorff. Ond oedd yr ergyd gan Hamilton. Yeah. Eto, ti'n disgwyl i Fuller wneud yr arbediad? Mae'n syth ôl i'r bel. Dwi'n meddwl, ar y lefel hyn, dyddiau yma, mae'n rhaid i fod digon dewr i fynd efo Corneli os ti chwarae nebyn golwyr fel Fuller. Mae Caernarfon wedi cael 4 cyfle mewn llai na 10 munud i ladd y gêm yma. Augustin. O'r ferchog. I pwy mae hwnna'n di ddisgyn yn garedig. Dwi'n yn siŵr os y rhaid i Fuller wneud hynny. Ond dwi dal yn meddwl, Mendes, oedd o ddim eisiau cymryd ti, oedd o ddim eisiau cymryd ti ar ei droed chwith, oedd o ddim eisiau cymryd hwnna. Pan mae'n glanio iddo fo de, mae o'n ofn cymryd ti ar ei droed chwith. Yeah. Oedd o ddim hyder yn ei hun i cymryd ti ar ei droed chwith. Be fasa di digwydd sa profiad Mike Hayes yn y llinell flaen gan Caernarfon? Da chi'n teimlo fasa un o'r cyfleau yma di mynd mewn? Wel, ti yn, mae gynnu fo y gredd yna doedd. Fuller yn gyfforddus, allan yn syth at Warman. Ac os yna rhywun all droi am ddiffyn yn ymosod, hwn a'i gyflymdra ydio. Mae Warwick o'i flaen o. Ac di dilyn yr holl ffordd, Ryan Williams i gadw llygad arno fo. Os fydd Dan James yn redeg mae'r gyfle, mae hynny lawr yr asgell yn Wembley. Nos Iau fyddwn ni'n hapus. Ia, Bradley beth yn mynd i ddalo, wedyn mae Ryan Williams yn dod ar draws darllan y sefyllfa, darllan y perig, a ddim jyst gwarchod, ac yn ilgio'r cigonel arall. Mae Carthy unwaith eto i'w chymryd i. Warwick ar peniad, a hynny'n well. Wel, cyffyrddiau cyntaf o'r gêm, mae o'n well yn ddionna, nath o dynnu'r wrth. Ar diwedd y dydd, unod, mae o'n flaenwr. Mae rhaid i amddiffynwyr Caernarfon godi o fyny, mae'n flaenwr. Felly, mae o'n mynd i ella cael rhyw gipol o gorgol mewn gêm. Ella bod un cyfle sa fo angen i sgorio, wedyn sa'ch chi'n gwybod i enw fo. Ond mae'r peniad yn mynd ochr anghywir i'r postyn i'r Mets. Da chi'n teimlo drosto fo? Da chi yn teimlo drosto fo? Ond dwi'n dweud, fel chwaraewr, oce, bydd eich di wneud gymaint o bethau i fod yn well ar amddiffynwr. Yeah. Mae o jyst i sefyll o flaen Joe Williams a Ryan Williams trwy'r gêm. Do'n di mynd yn fyr, do'n di rhedeg y Sianeli, do'n di dal y bel i fyny, do'n di chwarae fi o'n i gêm, do'n di cynnig a cymysgu i gêm i fyny ddigon. Yeah. Ac hoci di fagdio, mae gyda fo ddigon i ddysgu, lle mae angen ailadrodd neu mynd trwy pethau ar y cae ymarfer efo fo. Hamilton ddim cweit yn siŵr pam gafodd o'i gosbi am honna. O, ardderchog gan Warman. Be sy'n angen nawr ydy croesiad da. O te bet, yn gwybod bod hwnna'n mynd trwy'r gol ac yn cellwair. Gobeithio bod o. Actio ffôl. Gwych gan Warman lawr, ochr mae'n gadael telor a un nutsmegio fo. Mae'n cael y croesio fewn, mae'n agos i'r golwr, mae'n mynd agos i'r golwr erwydd. Sbyn fo tibet yn neud. Mae'n neud daflu'n hyn lawr fan'na. Nath o weld pel gwahanol. O'n i am hanner eiliad yn meddwl unio'r un peth. Os o ddwy bel yn dod am y gol ne. So hwnna'n diddorol, Nick. The invisible ball. Sy'n sylwedig gefna. Os ni'n cael cerddoriaeth gan anweledig i gychwyn yr rhaglen, sy'n gallu bod yn iawn. McCarthy. Fuller.
Black. A mae yna gyfnodau, a dyma un ohonyn nhw, lle mae'n mynd yn fler o un tîm i'r llall. Mendes, Augustin, Edwards, Williams. A chwarae teg i Black. Mae wedi bod yn weithgar yn y naill ben o'r cae a'r llall. Mae hwn wedi bod yn weithgar hefyd. Bradley yn cael gêm ardderchog. Ac mae'n ennill y gornel. Ydych chi'n clywed ambell i reg. Dwi'n yn ymddihiro am hynny. Mae'n debygach o ddigwydd pan mae'n wag. A dim bris o gwbl ar yr ymwelwyr i gymryd y gic ma yn un yn agosau at y 10 munud ola. A Taylor Williams. I gymryd y gic. Mendes ac Augustin yn mynd amdani, hwnna ddim yn gic dda. Mae Caernarfon yn lwcus bod nhw'n cael cyfle arall. Peniad braidd yn ddigyfeiriad. Gan Proctor. Fuller, digon, Edwards. Casgle Brwsion cyfle arall i roed i mewn Cosby sy'n ei chlirio. Warman di symud asgell Cosby nawr te. Os rhywun o'i flaen o iddo gael anelu tuag ato fo. Un oedd Warwick. Ac mae Warwick yn gweld pel arall i fod yn 10 a fo sydd ddim yn ei gyrraedd o. A da chi yn rhyw deimlo bod blinder gymaint ag unrhyw beth nawr yn mynd i wneud y gwahaniaeth, ac os di Caernarfon yn ennill y gêm yma, maen nhw'n mynd i lamio bosib 4 safle. Maen nhw'n. Pro 14 wrth gwrs yn dechrau y penwythnos yma, a gef y Scarlett yn ebyn Munster. Rwy'ch chi weld Richard Bwyntio am 10 o'r gloch North Seal, Elliot Evans. Bale ddim yn mynd i gyrraedd o, sbiwch eto. Mae Bradley wedi cael gêm gampus. Gwych gan Joe Williams yma hefyd. Oedd o'n gwybod bod y Bale yn mynd i traed Warwick. Nath o just rhaid y pwysau perffaith, heb troseddu a rhaid joci cryn i ffwrdd. Nath o just darllen y cyffyrddiau cyntaf a dwyni ar yr ailyn. Clefar. Warman. Mewn i'r 10 munud ola. McCarthy. Elliot Evans ar ymyl y cwrt yn galw amdani, hi di mynd i cweit yn ei gyrraedd o. Proctor yn edrych yn gyflym lawr ar chwith. Mae o. Dyn iawn ar ei droed de. Morgan. Mae'n eilyddio arall yn cael ei baratoi. Williams yn clirio. A mae'n ysgrechian tair gan y ddau reolwr. Cyfnod allweddol o'r gêm. Un gic o'r smotyn yn gwahanu'r ddau dîm. Y cyfleon heb amheuaeth di dod i'r ymwelwyr. A mi fydd Christian Edwards yn falch iawn o'r ffordd mae dîm ond dal yn y gêm. A mae un peth o sicr all Caernarfon ddim ymlacio. Wel na, os fysa nhw ddim yn mynd adre fo 3 pwynt, sa nhw'n gweld hyn, colli 2 bwynt yma'n hyn. McCarthy. Warman. Ia, gormod ar y croesiad. So, di bod tro'n deud ydw, pan fysa ddim pwysa efo'r dyn sy'n ar y bel, di haib o'n neud y well efo'r pel i fewn i'r cwrs Cosby. Yn gadael y maes. Is a Hamilton yn cweit i gweithio fo heno, Malcolm. Na, fel nes i ddeud, o'n i'n meddwl so Hugh Griffiths wedi dod a Sam Jones yn neud y newid 10 munud cynt, ond am fod o ar y blaen, dydw wedi neud hynny. Rwan, coesa ffres, cynnig o fath gwahanol. Mae Sam yn mynd i'r rhedeg o Sianeli wan. Mae o'n mynd i dal y bel i fyny hefyd, mae o'n reit gyflym. Mae Rodrigo gyda llaw. Wedi unionnu'r sgôr i Leeds neu byn Manchester City. Ddim yn gyfnodau Manchester City.
Nawr te allu fod yn gyfnod da fan hyn i Caernarfon. A mae hwnna mewn. Oddi ar y postyn. Mediad Sam Jones, lawr yr asgell lle, newydd oed i'r cae, gyflymach na neb. Sam un cae na Eisa wedi cynnig hynna heno. A mae Sam Jones am eilydd gan Hugh Griffiths. Edrych a, mae'n ti'n gofyn, do ddim cap sefyll, mae'n torri fewn, mae'n positif, mae'n mewn i'r cwrs Cosby, mae'n mynd un ffordd, ar ei droi chwith, ia mae'n cael gwiriad i gyro'r golwr, ond am eilydd. Yli, mae'n ti'n greidio fan hyn, i dorri nôl, neb sy'n daclo, mewn y cwrs Cosby, ar ei droi chwith, diolch yn fawr. Dwi'n goli ddim, 3 pwynt i Caernarfon. Wel, oedd y cyffyrddiad ola oddi ar Jack Davies. A mae rai chdi reid, diolch geith Sam ddim y gol, ond nath o bob dim yn dilyn i fyny iddi. Hugh Griffiths. A Richard yn cymryd y clod am wneud yr eiliada cyn yr ail gol. Black. Mae pawb yn gwybod nawr. Os ar bwynt Caernarfon gyfle i fynd am bopeth. Achos mae'r fuddigoliaeth bron iawn yn sicr mae'r fantes yn llawer iawn mwy cyfforddus. A mae Christian Edwards yn gwybod bod rhaid i rhywbeth arbennig iawn ddigwydd os di pethau'n newid nawr. Gatho ni'n hollol anghywir fyny fan hyn, da ni joli, da ni'n camera, dwi'n dweud, ond dwi'n siŵr, Darren Thomas wedi sgorio'r ail gol. Darren Thomas nath sgorio, ia. A'r cyffyrddiad oddi ar Jack Davies. Ac fe sonio ni nad oedd o di sgorio'r tymor yma. A fe soniodd Malcolm Allen, mae o'n siŵr o wneud. Ac o fewn llai na 20 munud o ddeud hynny mi nath o. Ac maen nhw wedi cael eu cyfleo i cyfleo goliau, ond mae Met Caerdydd di a gymaint o cicia o'r gorneli. Ti'n meddwl i chdi dyn, dyn nhw wedi cyfyd i mynd mantais, dyn nhw ddim efo blaenwr sy'n yn ffynnu ar cyfrifoldeb sgorio yn y tîm ar y munud. Felly mae rhaid i pethau newid iddyn nhw. Ac mae hwnna'n mynd i fod yn un marc cwestiwn yn dydi. Yr holl feddiant o cicia gosod. Ia, ti'n iawn, a da ni'n gwybod mae yna wyna 50% o golau cael ei sgorio o cicia gosod, ond edrych ydi ar Hwlffordd, Pen y Bont, maen nhw'n ennill gema pen gyda nhw blaenwyr sy'n medru sgorio goliau. Met Caerdydd ella diffyg goliau nid problem nhw'n tymor hyn. Dyma'r llygedyn o obaith da chi'n teimlo, ydy'r bachgen Warman yma. Fuller. Cosby. Williams yn cysgodi ac McCarthy yn troi at Cosby ac yn dweud beth sy'n disgwyl i mi wneud efo hwnna. Ia, ti'n edrych ar y ddau amddiffynwr canol i Caernarfon, y ddau Williams. Joe yn 31 oed, a Ryan yn 22 oed. Y ddau nhw'n gweddu i gilydd o partneriad ydy. Un, fatha Joe yn mwy ymosodol i'r bel cynta, a Ryan Williams yn just yn darllen ac yn gwarchod yn siarad trwy'r amser efo. Ond bywyd wedi bod yn hawdd hefyd o safbwynt y bygythiad ymosodol sydd wedi bod. Mae honna cael ei gwirio fewn eto, o bosib yn honna fewn eto gan Davies, ond fel arall Jones ydi o, a mae'r fuddigoliaeth nawr yn sicr. Ie, nath o penio i fewn na ddo. Dwi'n gwybod sut nath i fewn, ond dwi'n gwybod Trusty Cai wedi gwneud unrhyw fath o gyffyrddiad bydd o'n apus efo'r gol. Wel, ni, y croesiad yn mewn gan Darren eto, croesiad bwych, gwadd. Wel, ie, dwi'n meddwl na Cai sy'n cael y cyffyrddiad ar hon. Ath o flaen yr amddiffynwyr yn do. Do, a mi yna gynta. Oedd coes Davies yn ymestyn. O, Ronald yma, na. Nath o'n rhaid fewn efo i bol, dwi'n meddwl.
Mwy na ddim byd arall, ond mae mewn unrhyw ffordd i ymysodwr sgorio gol. Dim ots lle mae'n cyffwrsiwn, mae'n di gorffan yn y rwyd. Ac yn sydyn, mae yna wedd gwbl wahanol ar y sgôr. Ia, dydy ddim yn gêm tair gol i ddim i Caernarfon na. Efo faint o feddiant, faint o statega cicia gosod. Mae Mets di gael, ond Caernarfon di bod mwy clinigol. Mae hon yn fuddugoliaeth ardderchog i'r ymwelwyr. Black. A mynd waith camgymeriad gan Warman. Jack Davies, y tu hwnt iddo fo yn methu adfer y sefyllfa. Ie, mae'n neud ti yn daith dipyn gwell, coelio fi, yn ôl i'r gogledd i Caernarfon a'i chwaraewyr. Gai staff i gyd. Ti'n ennill. Mae'n lyfio mynd i bod, ac un dyn sy'n gadael ydi sgorio'r ydfydedd gol. A'r llall sy'n gadael i sgorio'r ail gol. Dwi'n mynd siŵr os ydi hynny'n newyddion da'r Met a ni'n mor ddofn i mewn i'r gêm. Ond dyna'r gwahaniaeth, Malcolm, yn y llinell blaen. Ia, dros am cwestiwn. Dwi'n meddwl, mae Christine Edwards yn gwybod hynny. Nes i siarad o fo am 3 quarter awr neithiwr ar y ffôn a ddo'n deud Tryn ydi garfan o efo'r anafiadau sy'n ganddo fo, ond dim esgus meddwl fo. Mae'n gyfla i'r chwaraewyr eraill. Mae Cian Evans a Corey Williams ymlaen i gael blas bach ar ddiwedd y gêm yma. Augustine. Bradley efo fo. Augustine di wneud reit da, chwarae teg. Mendes di gweithio'n galad fyny lawr o bocs i bocs. A mae'r drafodaeth am y gêm yma mynd i fod yn un holl o wahanol nawr oherwydd digwyddiadau'r 10 munud ola. Mae'n mynd i edrych fel buddigoliaeth rwydd iawn. Doedd i ddim. Ond yn y diwedd, y doniau ymosodol oedd y gwahaniaeth rhwng y ddau dîm. Cic i'r Met, ar frys i'w chymryd i. Black. Davies ni gadael i ar alwad Warman. Mewn i'r 2 funud o amser ychwanegol. Black eto. Corby. Cosby'n canfod McCarthy. Mi wna i ofyn i chi yn y foment am ser yn y gêm, pan o'n i gyfle i ddangos o. Ia, mae'n chwarae wedi gweithio'n galad oes yn ganolcau. Bradley, Mendes, Augustine. Ond y ser yn i chi? Ydy Joe Williams. Mae o'n freuddwyd i unrhyw reolwr. Ti'n gael chwaraewr fedrwch chi ddibynnu ar, mae di addasu ddod o'r am ddiffynwr ar y dde, mewn i canol heno, a mae'n siarad efo pob, mae'n bod mor drefnus. Mor drefnus a disgybliedig, just neud siŵr, de, pan nhw ddim yn siglo i'r ddau, no. Mae hynna wedi bod mor bwysig i Caernarfon cael y ddigoliaeth beno. Cic gornel arall, cic gornel ydi digwyddiad ola'r gêm. Gêm yn y diwedd, orffennodd efo buddigoliaeth rwydd iawn i'r ymwelwyr. A hynny ar ôl i Elliot Evans fethu efo cic o'r smotyn i roi'r Met ar y blaen. Cic o'r smotyn gan Bradley ac yna golio hwyr gan Darren Thomas a gan Kai Jones. Di'r sgôr ddim cweit yn adrodd y stori, ond y sgôr ydy Met Caerdydd dim, Caernarfon tair. Sgôr terfynol a'r sgoriau terfynol o'r penwythnos. Os yw hwnna'n gwneud synwyr, mae mor braf cael pawb yn chwarae ar Brynawn Dydd Sadwrn, a ni wedi cael
Goliau diri, dim un gêm gyfartal, y Seintiau'n taro 10, 5 i Greg Draper sydd wedi torri record sgoriau y clwb. Cipio fe, oddi ar Mike Wild. Mike Wild wedi sgorio 2, i hun i Gei Conna, nhw'n taro 5. Y bala di colli am y tro cyntaf tymor yma. Holford di ennill am y tro cyntaf tymor yma. 4 yn olynol i'r bari nawr hefyd. A'r Seintiau, a'r sgôr na, taro 10. A drychwch ar y tabl, drychwch ar Caernarfon yn bedwerydd. Problemau i Met Caerdydd, ni wedi bod yn sôn am eu hanafiadau nhw. Dwi wedi cael tipyn o ymateb ar Twitter yn gweud dwi ddim wedi sôn am hanafiadau Caernarfon. 7 anaf, 15 yn y garfan, maen nhw wedi teithio i Caerdydd, maen nhw wedi ennill o 2 gol i ddim yn erbyn Met Caerdydd. Mae'n siŵr bydd Hugh Griffiths, cefnogwyr, pawb ynghlwm â chlwb Caernarfon wrth i bod ar cynyniad na. Bydda na, ac mi oedd yr hanner cyntaf yn gystadleol. Oedden nhw'n heiddio bod ar y blaen pwy a wyr, cic o'r smotyn yr un. Oedd yr ail hanner yn oedd y perfformiad mor gadarnhaol o ran y canlyniad. Doedd Met ddim yn ni o gwbl. So, Tibbet yn y gol i Gaernarfon di gallu mynd am banad. Dyna faint nath nhw reoli yr ail hanner yna. A mi fydd Hugh Griffiths mor hapus o weld sut mae'r tîm yma sydd yn dîm newydd. Mae yna lot o wynebau newydd yn ganol cae, Mendes, Augustine, a maen nhw'n tanio'n barod. Dych chi'n weld y goliau yna yn yr ail hanner, y goliau nath sicrhau bod ni'n driffwynt cyfforddus yn y pen draw, a oedd rhaid i Darren Thomas daro. Oedd, di cael ei hun ar y bêl digon yn yr ail hanner yna yn dylanwadol unwaith eto. Met yn chwarae fe llinell go uchel, felly oedd y bêl tu ôl i'w amddiffyn nhw yna drwy'r amser, a Darren tro yma yn gwthio o ganol cae, gwneud yr hediad yna, a wedyn, pan mae o'n cael ei hun ar y bêl, yndi, mae o'n gallu sbio fyny, sbio o'i gwmpas os o opsiwn well, a wedyn penderfynu, na, mynd am hon yn hun, dipyn bach o wiriad, ond oedden nhw'n heiddi hon, yr ail gol, a'r drydydd wedyn, perfformiad tîm safonol iawn. Gewn ni weld y drydydd ar ôl i ni glywed gan y gŵr sydd wedi bod yn adeiladu tîm newydd bron fan hyn yng Nghaernarfon. Gymaint o chwaraewyr wedi gadael dros yr haf, ond gymaint i cyrraedd. Beth yn y ddar yn y bryd, dewch i ni glywed gan Hugh Griffiths. Wel, oedd honna'n dipyn o ganlyniad heno yma. Oedd, dwi'n meddwl y gorau oedd Caernarfon di curo nhw, so oedd y gêm gos, tîm efo pobl o methu yn y gêm, ond dwi'n meddwl yn diwedd yn ei heiddi ennill. Pa mor anodd ydy paratoi ar gyfer gêm heno, hefo gema ganol wythnos, gema pen wythnos? Mae'n gyfnod prysur ar hyn o bryd. Yndi tad, mae gen nhw lot o chwaraewyr y methu, gen ni chwaraewyr y methu hefyd, ond fel ti'n dweud ar y diwedd, ni just cipio yn diwedd, dipyn bach gwy crin yn nhw, dwi'n meddwl. Ac ydyn ni'n gweld y gymeriad sydd o fewn y tîm yma ar hyn o bryd, i ddod i lawr yma hefo 15 chwaraewr, ond i ddod allan ac ennill o 2 gol i ddim. Ie, y peth pwysig, dyn ni wedi ildio lot o goliau, ac y peth ni eisiau gael clean sheet tro yma, ond dyn ni wedi sgorio 3, so gobeithio yma hwnna'n gwneud pethau mwy dyn iddyn ni wan yn y gols. Sut o ti'n mwynhau'r tymor hyd yn hyn? Achos ti wedi dod â chydig o wynebau newydd i fewn dros yr ha. Mae ei weld fel sy'ch chi'n cael dipyn o lwyddiant efo bob dim. Yndan, dyn ni'n hapus, dyn ni methu lot o'r cofiami, nis i gael ei ponisio mwy na neb hebddyn nhw, ond ti'n dweud, mae'n wych pan maen nhw gyd yma, ond na, os ni'n ennill, dyn ni'n gwybod maen nhw hefo ni, bydd nhw gyd yn sgrechian ar y teledu, a gobeithio mwynhau os di. Ac os na fwy feth ar y tîm yma gynnig? Oes tad, dyn ni eisiau just dal i ennill, mae'n bwysig, i dod i ffwrdd lawr yma i'r de ac gael 3 pwynt fel ne, o'n superb. Diolch i'w fydd y siwrna adra dipyn haws wan. Diolch yn fawr i chi gyd, superb. Diolch. Superb y gair yn oson, bydd y daith adre yn superb o bosib o ran Caernarfon. Dewch i ni weld y drydydd gol cyn i ni edrych dadansoddi mwy o'r perfformiad na, a'n yn goron ar y cyfan. Oedd, ac yn heiddiannol. Da ni'n gweld y croeso'n dod i fewn a cae fel unrhyw ymysodwr da. Dim ots sut ti'n sgorio, dim ots pa ddarn o dy gorff ti'n defnyddio. Ac oedd o'n gwybod reit, mae hwn yn mynd i fod yn anodd ymestyn efo'n hoes neu'n hen. Felly jyst defnyddio, just i ganol o. Ac y dyn yma, Hugh Griffiths, un peth arall sy'n superb ydy'r gwallt na. Mae'n edrych oedd Jamie Redknapp y dyddiau yma wedi tyfu wallt dros wythnosau dwytha. Fydd wrth i fod, fydd y daith fyny'r gogledd rwan yn un hapus dros ben. Ond drwy nabod Hugh, fydd o ddim just yn canolbwyntio ar hon, fydd o'n meddwl am y nesaf drwy'r amser. Dewch i ni glywed mwy gan Caernarfon nawr, y capten a seren y gêm sydd gyda Nicky. Joseph, ti'n hapus heno? Dwi'n hapus iawn, as far as my Welsh is going. No, an excellent result tonight for the team and a good performance too. Yeah, really good performance. Nice to get the clean sheet, which was massive for us after conceding late against Flint. And it's a big result considering the results that have been going on today as well. So sort of kept up with the teams above us now, so we're keeping there.
How difficult is it with so many players missing at the moment? Yeah, we're missing big characters, you know, 3 centre-backs out, Idon, Griff, and obviously Gaz Edwards, who's massive for us, club captain. It's hard, but we've got a big squad, good squad, and we're just plugging away onto another game now in a couple of days. And that's a result that takes you 4th, just 3 points off the top. I didn't know that, but pleasing. But we've got to maintain it now and on to the next one. It will certainly help the journey home. Diolch Certainly Joseph. will. Thank you very much. Ie, diolch yn fawr iawn. Ambell i wythnos, chi'n clywed pwy sy'n yn y gêm gyda Malcolm, ond ni gyd yn crafu'n pen, ond fel se pawb yn cytuno heno. Mae Joe Williams yn y cefn, mae o'n mor gadarn. Bron da chi'n mynd sylwi arno fo, mae'r gwaith mae'n neud, mae'n amddiffynwr, so bron o'n neb yn mynd heibio fo, mae'n sefyllfa 1 yn erbyn 1. A wedyn di cael ei wthio i fewn i'r canol, safle, falle diolch yn chwarae mor aml fel arfer, mae'n gefnwr de, ond mae'n trefnu, oedd hi'n eitha hawdd, nath nhw'n neud iddi edrych yn hawdd yn yr ail hanner, dwi'n meddwl, a no lot o hynna'n dod gan y fo yn arwain y cyfan. Y cyfan yn dachrau o'r gicwr smotyn yn yr hanner cynta, wrth gwrs, a'r Met wedi methu cicwr smotyn. Ni'n ysgoffa chi'r hyn ddigwyddodd yn yr hanner cynta nawr. A mae'n siŵr bydd Christian Edwards yn sôn am yr un gath ei methu, ond y Caernarfon ddim yn poeni am hynny. Na, ddim yn gwbl. Os ydy y gair de. Os fysa Elliot Evans wedi sgorio, pwy a wyr, ond nath o ddim. Felly, o allith Caernarfon neu wedyn ydy ymateb. Mynd ar y droedd flaen, ennill i cicwr smotyn i hun, nath Sean Bradley. Mae hwn yn dipyn o chwaraewr hefyd. Dwi'n meddwl bod o rwan, mae wedi cael cwpl o dymorau i ddatblygu. Dwi'n meddwl tymor yma, mae'n dymor mawr iddo fo, cam i fyny unwaith eto i lefel wahanol ac yn bod yn un o ser y gyngrair. Gen i bip bach ar y tabl i chi atgoffa chi'r sefyllfa ar hyn o bryd. Gymaint o gemau wedi bod yn ddiweddar. 2 gêm yr wythnos. Caernarfon mewn lle dim diogel yw'r gair, mewn lle safonol dros ben ar hyn o bryd, o fewn cyrraedd y brig, fydda neb wedi dychmygu pan yn yr haf, Leo Smith yn mynd, Nathan Craig, Jamie Breeze, Ramsey, lot o enwau mawr wedi gadael, a lot o bobl o gwmpas y gyngrair yn poeni am Caernarfon. Wel, drwchwch le maen nhw nawr. Mae'n dymor hir yn dydi. Y cwestiwn mawr ydy, ydyn nhw'n well na tymor dwytha? Ydyn nhw? Felly chi wedi dwy'n yng nghwestiwn ni. Mae'n rhy gynnar ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl mae rhaid i ni roi parch i'r swydd na Sean Eardley a'r garfan nath o adeiladu, sut oedden nhw'n chwarae ar gyfnodau. Ond oedd hwn heddiw yn edrych yn dim gwahanol, ond oedd stamp Hugh Griffiths ar y tîm. Pan da ni wedi gweld tîm derwyddon yn cael llwyddiant o dan Hugh yn y tymor y dwytha, oedd hwn yn rhywbeth tebyg, ond rhywbeth cadarn o fewn y tîm, dwi'n meddwl. A dyna di'r gair pwysig eich Hugh Griffiths fel rheolwr, mae'n adeiladu tîm, nid jyst unigolion, a mae pawb yn ffitio fewn i'r ffordd yna chwarae. O'n superb, yn ôl Hugh Griffiths. Superb. Oedd Met ddim yn superb, neu dwi'n yn gynlyniad superb i'r Met. Le fydd Christian Edwards, sut fydd e'n ail adeiladu ar ôl hyn? Ie, fydd hi'n noson hir iddo fo, rhai dyddiau rwan oherwydd yn sydyn iawn. Mae'n edrych fel dechrau tymor gwael yn dydi, lawr tuag at y gwylodion na. Fydd yn gobeithio cael bechgyn yn ôl yn ffit cyn gyntaf a bosib i gryfhau, ond mae yna lot o bendroi a jyst meddwl sut allan ni ganolbwyntio ar y gemau cartra i ddechrau, sut da ni'n cael y record gartra na'n uwch mwyn datblygu fel mae'r tymor yn mynd ymlaen. Cyn mynd, mae'n wythnos brysur, mae'r cyfnod rhyngwladol yn dechrau. Edrych mlaen, yn amlwg, cyfnod yn dechrau nos Iau, fydd hi'n dipyn o noson yn Wembley. Edrych ymlaen yn fawr iawn i weld y garfan efo'i gilydd unwaith eto, dim Bale yn amlwg. Dim Bale, ond dyna fo, dwi'n meddwl mae Giggs yn gwneud swydd dda iawn chwarae teg iddo. Edrych ymlaen i weld yn erbyn yr hen olynion, gêm gyfeillgar. Ond fydd i ddim na fydd. Na, a mae'n 3 gêm mewn 6 diwrnod sy'n crynhoi'r cyfnod gwell gyma. Bydd hwnna'n ddifur gweld nhw'n ymdopi da hynny. Yndi, a 3 gêm oddi cartra, so bron bod na rhyw deimlad fel rhyw gystadleuaeth, yr Euros neu be bynnag, lle da chi'n mynd setlo adra yn Caerdydd yn mwynhau gan ymlacio. Mae hwn yn mynd i fod yn dipyn o wythnos a cam arall o ran datblygiad tîm Giggs. Edrych mlaen i dreulio'r wythnos gyda Owain Tudur Jones. Treulwch chi'r wythnos gyda ni ar sgorio. Nos Lun, nos Fercher, y gêm fyw, nos Iau. Y Caerdydd yn cwrdd fan hyn. Caernarfon sydd yn mynd â hi. Wel, yn eich un yr wythnos.